dua boh, mong boh upo lintah. Meuhuhu darah. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Tabeudôh tajak u keudè jameun, lam keudè taduek ka meureuet, ka rhot darah. Hana peue. Rupanya ka rhot darah. Iteubiet darah. Hana ikab lé pacat, tawoe u rumoh ikab lé jamok. Hana ikab lé jamok, ikab lé pijét. Pokok jih bagian darah saja. Man lé i blang siuroe dua geuh siuroe beungoh tajak u blang, seupôt tajak u blang, darah sabe teubiet. Rak na keunong darah tinggi. Cit han sép darah sabe. Maka ureuëng awai sa ka geujak keunong sie kaméng lam blang, pajoh khauri si blang geukheun, "Ya, tambah darah. Ya, tambah darah. Tambah darah." Cit darah hana lé, pahan geutambah. Uroe nyoe soe taneu lom. Ureuëng ka abéh keureuja hebat-hebat. Taeu Pak Camat tajak bak khauri blang. Geujak duek-duek sagai péng-péng, meunyoe duek-duek peugah-peugah haba. Meunyoe na cok HP foto-foto, pajoh cit ka han jeuet lé. Nyan. Saat nyoe lôn kalon ngon geukheun bak lôn, neupiôh keudeh bèk lé, neuboh di rukok, batok nyoe. Nyan, uroe nyoe barô geupeuingat lôn, jih hék geupeuingat geuh nyan. Lam keuleumbu geupiôh rukok. Nyoe rahsia Pak Camat. Abéh tadakwah malam nyoe, ét keu singoh tinggai geuh lé nyan, poh kah, poh kèe, lagèe seuôt lom. Nyoe tipe gapeue. Tapi nyang leubeh bahaya manusia tipe ôn leubue. Ôn keuladi keunan. Keunan kheun-kheun bak lagu teungoh viral. Tamsi tarah ôn keuladi, ka habéh ié bulut hana. Rupanya ôn keuladi nyan jitoh ujeuen simalam beungoh. 5 menit ipiôh ujeuen tajak jingeuk bak ôn leubue meusaboh tijoh tan tinggai. Na tanyoe lagèe nyan malam nyoe. Abéh dakwah beudôh woe tanyong lé gob, puta geupeugah teungku, kèe meusikrek hana tinggai ku. Igok nyan lalée ngon HP keudroe geutulak u ateueh gatrét u miyueb geugeusé u sampéng nyang keu nyan buet. Ha, atau na geubloe kacang nyang meu-10 ribèe, abéh kacang abéh gak woe. Nyoe tipe ôn leubue. Maka cara lhèe macam cara tueng ileumèe tipe manusia, maka udép manusia nyoe lhèe macam. Nyang peurtama, manusia nyang peurtama geuboh nan nyang rayeuk ram nyan, geuboh nan saleh. Na teuingat nami? Saleh. Nyang keudua, salah. Nyang keulhèe, saluh. Jadi, saleh, salah, saluh, itu kehidupan manusia. Toh tipe ureuëng saleh. Ureuëng saleh nyan taat, selalu dalam ibadat kepada Allah. Maka taeu teuk contoh-contoh. Ureuëng jih bak geutanyoe na Abu Wahid. Abu Wahid, Abu Wahid keudè pliek. Na jinoe meunyoe contoh nyang paleng toe, Abu Paya Pasi, Abu Kuta Krueng, Abu Mudi. Takalon teuk ureuëng nyan ureuëng saleh nyan, peue buet geuh nyan? Buet geuh nyan hana le. Buet geuh nyan dua macam sagai, seumeubeuet, seumayang, seumayang, seumeubeuet. Piôh seumeubeuet geuseumayang, piôh seumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu, siat geupajoh bu. Hi tanyoe siat-at pajoh bu. Ureuëng saleh nyan geuseumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, meunyoe na geupiôh siat geuéh. Siat geuéh. Hi tanyoe siat-at taéh. Nyoe na ureuëng jak bak dakwah malam nyoe, tapi meugroe-groe teungeut. Geuduek geuhah bah. Abéh dakwah geutanyong bak gob, "Gob dakwah beuklam?" Gobnyan na, ka sabagai ureuëng nonton bola teungeut bak gon. Bak gon teungeut. Abéh bola geujak woe geutanyong, "Soe talo?" Hana neujak bunoe, na pat neudang bak gon, man peujak nan tu soe talo teungeut gu. Maka ureuëng saleh nyan siat geuéh, hana treb éh ureuëng saleh. Lôn peureunah lôn kalon 2014 di Tanoh Suci ngon Abu Paya Pasi lôn tuan. Watée di Arafah, watée di Mina, kamoe duek peugah haba ngon Abu Paya Pasi, lôn cok tika plastik watée nyan tabloe Arab leueng. Duek lam tika nyan peugah haba. Duek peugah haba ngon Abu Paya Pasi. Teududoe geukheun lé Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat, gét. Gét Abu." Geucok tah, geupeuduek, geuéh ateueh tah. Sab geupeureubah droe ateueh tah. Ban geupet mata teungeut, meugroe-groe teungeut. Meugroe-groe ju teungeut. Lôn pike lé lôn nyoe pasti treb teungeut Abu hék that gét. Abu Paya Pasi di Arab Teungku cukôp tajam geujak. Ilôn hék lôn peulet geuh nyan. Teungoh lôn peulet, asai lôn paleng ho laén ka lé gadôh, ho Abu lôn eu lé keudeh. Lôn lét lé, cukôp ceupat geujak. Nyan ban ceupat Abu Paya Pasi. Rupanya watée teungeut geumeugroe-groe ju teungeut, lôn pike nyoe pasti hana-hana meusijeuem teungeut Abu. Rupanya hana trok 10 minét, breuh geubeudôh. Ban geubeudôh geujak tueng seumayang, geujak seumayang lom. Nyan ban Abu siat geuék. Leupah geubeurangkat Abu meulông tré teuk lé lôn. Lôn peureubah droe teungku cukôp treb teungeut, cukôp treb iloading, rupanya han sép pakèt ilông. Alèh nyan plak teungeut, meunan teungeut teungku hana jaga-jaga, igulông tika-tika hana jaga. Ya, rupanya, nyang keujeuet ureuëng saleh nyan taat geuh nyan. Itu pertama. Yang kedua, na manusia lheueh saleh salah. Salah. Jadi salah nyoe teungku, sidroe ureuëng tinggai seumayang, salah. Ureuëng meu'en chip, salah. Ureuëng meujudi, salah. Meukat sabu-sabu, salah. Meuzina, salah. Hana boh jakeuet, salah. Cukôp le salah. Tapi uroe nyoe pakon salah nyan han jeuet taubah? Kareuna geutanyoe hana tatumpat punca salah. Punca beutatupat. Na neutupat, soe tupat, pat punca salah. Ci tunyok jaroe soe nyang na tupat punca salah, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah, pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nyang tanpa geutanyoe sadari punca salah nyang geusampaikan lé Teungku Imum bunoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Uroe nyoe tapike tanyoe meuzina desya rayeuk, rupanya tinggai beuet pih desya rayeuk. Tapike tinggai seumayang desya rayeuk, tinggai beuet itu nyang punca daripada keusalahan. Pakon ureuëng imeuzina hana ibeuet. Pakon ureuëng beuhôi tinggai seumayang hana ibeuet. Pakon ureuëng dilawan syariat Islam hana ituri Islam. Pakon hana ituri Islam hana ibeuet. Pakon ureuëng uroe nyoe beuhôi dilawan Allah hana ituri Allah. Pakon hana ituri Allah, tidak ada wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, artinya hana beuet. Maka punca nyang paleng rayeuk beuet. Maka hana peue tapeubangga teu aneuëk teu seumayang sabe-sabe, hana tinggai seumayang, tapi beuet tinggai. Hana peue tapeubangga peurumoh geutanyoe hana tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Hana peue neupeubangga lakoe neuh hana tinggai-tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Meunyoe tinggai beuet mandum meuramah, han jeuet pakék seumayang. Beuneupatéh, neueu lôn buktikan jeuet pakék seumayang nyang hana beuet. Sidroe ureuëng inong geukheun, "Teungku, nyan sinyak lôn, Teungku, 20 ka umu, Teungku, atawa 22, Teungku." Laén inong, "Nyan, Teungku, lôn peugah bak droeneuh, alhamdulillah, Teungku meutuah. Jilbab, Teungku, iéh ipakék jilbab. Hana isuet jilbab, Teungku, cukôp payah isuet jilbab. Lôn peugah bak jih, i rumoh ka suet keudeh, han mak, bék teuha aurat ijak gob." Masya Allah. "Nyan, Teungku meutuah, lôn peugah bak droeneuh, Teungku. I seumayang, Teungku, dumpeue seumayang, hana lôn dumpeue-dumpeue seumayang, Teungku. Teungoh malam ibeudôh seumayang tahajud, rab suboh seumayang sunat fajar, Teungku, lheueh suboh jipreh siat, Teungku, ibaca, alèh nyan seumayang duha, Teungku meutuah. Puasa hai, Teungku meutuah, hantom tinggai. I gob laén Senin Hamèh ipuasa, jih Sabtu Minggu ipuasa. Hana tinggai-tinggai. Tatanyong teuk, pat jak beuet barokon? Hana ibeuet, Teungku. Ijak kuliah, Teungku, lheueh tamat SMP, lheueh jak jok bak kak u Banda, ka keu kuliah, hana ibeuet, hana, Teungku. Oh, neujak lét ma neujak. Watèe lôn kheun jak lét ma nyan kan gasa that bahasa, hana. Arti jak lét ma kan payah geuplueng ma ikeue, ilét lé jih likot. Saboh nyan bandua, saboh leumbôi. Ha, 11 12, ya. Han jeuet pakék seumayang jih. Pat han jeuet pakék, aci neukalon beuh, enteuk tameuceukeut keu seumayang. Nyoe seumayang. Sidroe ureuëng salah cara baca seumayang, maka peunilaian Allah Taala bak seumayang. Ya kan? Nyoe ureuëng salah. Nyoe. Peunilaian Allah bak seumayang. Meusi salah bak geutueng ie seumayang. Hana beutôi bak tueng ie seumayang. Ék geutueng seumayang itu kan? Ha. Ka reuloh nyan. Hana beutôi cara tom aurat, teuhah aurat, geutueng seumayang. Ha. Apalagi salah, salah le, salah trok bak bacaan salat. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Ngon sad. Igat nyan ngon sin geubaca, Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Ci buka kamus, ci kalon peue makna siratal. Makna siratal bieng. Bieng makna. Jadi gaya ihdinas siratal mustaqim, neutunyok keu lôn ya Allah bieng nyang teupat. Nyang bieng yue tunyok. Tinggai tunong geuyue tunyok bieng ipai laôt. Meungai teunak-teunak lé bieng mantong ka kawoe bangkai dah. Meuramah. Bék salah. Aci mi deungoe lôn peugah. Watée neusujud, bak tika peue ta neubaca? Peubuet jatuh bangun. Sujud bak tika, peue ta neukheun? Subhana rabbiyal. Aci deungoe lôn kheun sigoe. Ci deungoe, malam nyoe lôn ikot lomba droeneuh juri. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyoe meunan neukheun. Nyoe. Meunyoe lagée nyan neukheun mulai jameun ka salah. Hai teungku geupeurunoe lé teungku lagée nyan, teungku-teungku salah. Uma teungku bék na peusalah-peusalah gob. Ha, bék meunan cara kheun. Hai teungku meunyoe neupeugah salah, kipat nyang salah. Nyan nyang beutôi ureuëng. Pat nyang salah. Iji cara peugah meunan. Bék lagée sifeuet tanyoe lam gampông, teuh geubeudôh Pak Geuchik, geupeugah lé Pak Geuchik. Nyoe tanyoe na ibi péng lé dia dari Banda Aceh, na ikirém péng uroe nyan 50 juta kali pertama. Alheuh nyan kali kedua 50, berarti jumlah 50 tambah 50 mandum 90 juta. Kheun Pak Geuchik. Geubeudôh sidroe ureuëng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan. Salah, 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 salah. Kon, kon, kon lagée nyan. Kon lagée nyan." Ha, geuseuôt lé Pak Geuchik, "Meunyoe kon lagée nyan kiban cit, hom." Nyan leubeh parah ureuëng kheun hom daripada Pak Geuchik. Kiban cit watée tapeusalah ata gob beuna lam beutôi. Ya kan? Pak Geuchik nyan salah Pak Geuchik. Peue pasai 50 tambah 50 jeuet 90 droeneuh. 5 tambah 5 ka 10 Pak Geuchik. Oh, bit kheun Pak Geuchik. Rab meuramah 10 juta. Meusi. Nya, meunan. Jadi, teuh tapeusalah. Ci neudeungoe lôn peugah salah. Sidroe ureuëng teuh geusujud subhana rabbiyal a'la kheun. Kalimat a'la dua boh. Ci neutuléh kalimat a'la, aleh ipoh in teubareh peue? Teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. Lôn tanyong bak droeneuh, aleh na lam Quran? Hana aleh. Aleh hana. Nyang na alif. Tanyoe aleh tabaca. Aci neu ureuëng baca alif lam mim. Ka hantom nyoe. Aleh lam mim. Hana. Nyang na alif lam mim. Teuma ka teulanjur tapeurunoe. Meunyoe meunan aleh, ipoh in teubareh a. Tatuléh saboh teuk in, ipoh in teubareh peue? Ha, nyang keu teubareh ok na. Ci deungoe lé, nyoe nyak paih seumayang teuh. Nyang beutôi peue ta a'la, subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku, a'la nyang leubeh tinggi. Meunyoe meunan aleh ipoh in kiban cara tabaca aleh, a, beuteuhah babah, a. Aleh nyan ain, beumu'uet lam reukueng, ain. Meunyoe aleh ipoh in, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah, ain, beumu'uet lam reukueng, subhana rabbiyal a, a. Hana patéh neutanyong Bapak Camat. Geuteupiké lé ureuëng keupeue yue tanyong bak Pak Camat. Pak Camat nyoe ahli, ya, gobnyan ureuëng kari. Ya, maka lôn peugah bak gobnyan neutanyong, gobnyan tukang beuet-beuet jameun. Ya, watée daerah lôn, watée KKN jameun, gobnyan tukang beuet. Pernah jeuet keu juri kamoe dua lom. Ya, ka. Meunyoe meunan subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a. Beumeu'uet lam reukueng. Nyan barô a'la. Meunyoe takheun subhana rabbiyal a'la, a'la bandua, in ipoh in. Hana patéh na gurée tajwid lom inoe. Nyan neukalon. Ci teuk tatéh. Watée tatéh subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Alah, Teungku, hanjeuet ku Teungku hai. Cukup payah keu Teungku. Seumayang nyang geutueng lé Tuhan payah. Man seumayang tanyoe uroe nyoe kon seumayang geuyue Tuhan, kiban cit seumayang heuet keunoe. Meunyoe seumayang heuet keunoe, ka keuh lagée heuet keunoe ju. Takheun ju peue nyang roh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la, subhanallah, hom ya Allah. Tueng, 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 jok gob deh. Taduek antara dua sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe roh tabaca, na makna cit lagak. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "warfa'ni," neuangkat deurajat lôn, "warzuqni," neubri rezeki, "wahdini," neupeutunyok lôn, cukôp gak makna. Tapi meunyoe roh salah bak tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni," takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci kalon lam kamus makna dubur. Lam kitab na kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Na muphom dubur? Basa Aceh ju? Leubo. Dubur ka leubo makna jih. Ma meunyoe roh lam seumayang nyan takheun, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Untông hana geutanyong lé Allah, leubo awai peue hanjeuet pakai lé. Meuramah gara-gara hana beuet, maka punca salah tinggai beuet. Maka luar biasa nyang geusampaikan Teungku Imum bunoe, walaupun hana panyang, nyoe keuh pakat hijrah. Hijrah beuna beuet aneuk muda, beuna beuet, bahagia udeb tanyoe beuet. Ya, aneuk-aneuk miet beuna beuet. Droeneuh ureuëng tuha beuna beuet. Ha, peugét beuet lam gampông nyan keuh barô. Ha, deungon tapeugét beuet nyan udeb Islam. Nyan cara peuudeb Islam. Singoh meunyoe udeb tanyoe lagée neukalon lagée Palestina uroe nyoe. Palestina jangankan ineuk beuet, meuseumayang, meupajoh bu hai teumeung. Tieb malam itimbak lé Yahudi, geurubam-geurubum. Hana watée teumeung keuneuk meuseunang meusiat. Aneuk geutanyoe teumeung meu'en lato-lato, ideh i Palestina, ha, gadôh ngon lato-lato Israel limpah nyan tapi. Nyan, meunyoe meunan nyan punca salah. Ka keumbali. Nyang peurtama manusia saleh, nyang keudua salah, nyang keulhée saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Atai saloh basa Aceh. Uroe nyoe taat, singoh taeun. Nyang ureuëng saloh. Teuh geujak u meuseujid geumeuratéb. Bék karu, ya. Bék karu. Teuh geujak u meuseujid geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iteubiet i babah, meukeubah-keubah i babah. Rupanya teuh geuwoe u meuseujid geujak ngon silop Swallow, teuh geuwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh, geuteupeue silop neusôk, ban geu-eu ateueh silop geukheun, "Op, meutuka." Meutuka. Swallow ngon Mirado meutuka. I gob biasa meunyoe meutuka tasaban-saban, Swallow ngon Swallow, lumboi 10 ngon lumboi 11 meutuka. Sama, Mirado ngon Mirado, lagée meutuka Honda, Vario ngon Vario. Warna itam-itam, nyoe putéh-putéh. Meutuka moto Avanza ngon Avanza, Pajero ngon Pajero, nyan barô meutuka. Ma meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka ngon? Kan pelecehan seksual, ya. Swallow 10 ribée, Mirado 400. Teugoe geukheun, "Op, meutuka." Lam pakai, pakai ngon Mirado bak muka geupuam tapée. Nyan, nyan geuboh nan saloh. Meunyoe meunan, mudah-mudahan tanyoe jeuet keu ureuëng saleh. Mi. Karena geutanyoe malam nyoe taakui sebagai umat Nabi, tapeugét teuh Maulud. Keupeue tujuan Maulud? Maulud nyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad. Meunyoe ngon tapeugét Maulud taharab syafaat bak Nabi, lôn tuan rasa hana musti peugét Maulud deh. Tameuseulaweuet beu le meureumpok syafaat peue han? Meureumpok. Meunyoe meunan keupeue cit peugét Maulud? Maulud nyoe untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada, nyan untuk buktikan cinta. Maka watée takeumbali keupada cinta, takalon teuk Allah Taala, Nabi geutanyoe teungku geujak cok seumbahyang, watée geujak cok seumbahyang bak Isra Mi'raj, rupanya seumbahyang nyoe keuh ngon seumbahyang nyoe Allah geuyue bak geutanyoe supaya Allah toe ngon geutanyoe. Dan tanyoe nyang seumbahyang toe ngon Allah, meunyoe ka toe ka cinta keupada Allah, maka ci kalon. Ngon seumayang nyoe Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Nyoe nyang peunteng. Seumayang nyoe nyang taibadat nyoe, Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Maka tanyoe uroe nyoe malam nyoe meusti tatanyong, soe tanyoe malam nyoe? Soe droeneuh? Geujaweueb, "Lôn hamba Allah." Tanyoe uroe nyoe bak mengaku hamba, tapi Allah geuakui tanyoe sebagai hamba? Nyoe nyang peureulée tanyoe. Mengaku siapa pun bisa, tapi untuk diakui, nyoe nyang payah. Contoh, Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hamba. Nyoe Allah akui. Maka ci neukalon ayat, "Subhanalladzi" nyang bak cerita Isra dan Mi'raj. Malam nyoe tameuceukat keu Isra walaupun treb mantong. Ci neukalon ayat jih. Nyoe ureuëng beuet muphom nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Hamba meutuléh. Sebenarnya yang Isra dan Mi'raj nyan Nabi Muhammad. Ayat nyoe meunurot tanyoe, meunurot ulée tanyoe, sang leubeh cocok meunoe ayat. Nyoe hana ragu teuh. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Meunyoe meunan ka hana meugabuet. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Sebab nyang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi bak ayat nyan hana geutuléh Nabi Muhammad. Meutuléh Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Ma meunyoe hambanya, itanyong bak tanyoe lé ureuëng, "Soe droeneuh?" "Hamba Allah." Sang-sang kon mandum tanyoe na Isra Mi'raj, tanyoe meusigoe mandum ngon Nabi Muhammad. Itanyoe meucerita hana tadoa. Ternyata Allah geuakui Nabi Muhammad sebagai, andai kata Nabi Muhammad geuprotes bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn ya Allah Muhammad inan. Neutuléh ya Allah nan lôn," sunggoh geubalek lé Allah ayat nyan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi watée geutanyong lé Allah, "Muhammad, lôn tuléh nan gata?" "Bék." Nyan ban hinoe keuh deuh that Nabi Muhammad nyoe ureuëng nyang leumbut, ureuëng nyang khusyuk, ureuëng nyang hana peureulée beurayeuk, tapi nyang musti tapeurayeuk lé geutanyoe. Hana sifeuet teukabo bak Nabi. Nyan eu Nabi, keuneuk tuléh lé Allah, "Bék, ya Allah, meunyoe nyan neuakui sebagai hamba-hamba," tuléh. Itanyoe uroe nyoe teungku bak undangan ituléh lé gob saboh huruf hana ituléh, han tajak kadang-kadang bak undangan gob. Tuwoe ituléh DRS, lakée meu'ah. Tuwoe hana jak. Meunyoe roh yue nan geutanyoe tuwoe ikheun SAG bak ujong, sarjana alam gaib. Tuwoe ikheun MM ujong. Sidroe Teungku Haji ka lheueh geujak u haji, tuwoe ituléh H, hana geujak bak undangan gob. Itanyong Teungku Haji hana neulajeng, hana neujak bak undangan, geuseuôt hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok baroe bak hajah undangan. Kon lôn. Meunyoe lôn peue payah ituléh H saboh. Itanyoe peureulée that beuituléh haji. Padahai watée tapeureksa biet-biet kadang cit kon haji tanyoe hantu. Nabi Muhammad teungku hana. Nabi Muhammad na tom ihôi haji lé ureuëng? Hana. Na tom neudeungoe ureuëng pidato meunoe, "Seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe, Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Na, hana atoi kheun haji. Abu Paya Pasi, ka Abu Paya Pasi ju. Hana ipeugah-peugah haji. U haji geujak, lagée tanyoe jak u Idi. Tiep-tiep uroe jak u haji, tiep-tiep uroe Abu Paya Pasi u haji keudeh, u haji hana ihôi-ihôi. Abu, ihôi Abu, Abu Paya Pasi ka habéh urosan. Abu Tanoh Suci hana pre-pre jak woe. Itanyoe nyang keu tanoh hanoe tawét-wét. Ka. Soe lom nyang geuakui hamba lé Allah, Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim geubi kibaih domba unta lé Allah cukup jai, jai that-that. Andai kata musém jinoe teungku, sungguh moto Nabi Ibrahim ku meuribée moto. Meunan lah, Alphard na, Hummer, macam-macam moto mewah that jai. Karena watée nyan galom moto, unta, kibas, domba. Geudong Nabi Ibrahim ateueh bukét, sira geu-eu teungoh ipeurabe nyan mandum ku, geumeureuk keudroe. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan bak babah, hana pri-pri. Neukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, Ibrahim hana tho babah bak seubot nan Droeneuh, ya Allah, karena Ibrahim kaya, ya Allah. Nyoe sang kira gasien sang han, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan kon lagée gata duga. Meunyoe han patéh ci jak meurumpok Ibrahim, beuleubeh toe jak kalon Ibrahim kiban nyang beutôi." Nya, meunan. Maka na bahasa ureuëng tuha jameun inoe di Bantayan Barat, "Jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até." Beudôh malaikat, "Oh, meunyoe lagée nyan neupeugah, ya Allah, neubi idin lôn jak meurumpok ngon Ibrahim. Silakan." Beudôh na malaikat peuhi droe lagée manusia, hana geuteupeue lé Nabi Ibrahim nyan malaikat. Jak meureumpok bak Nabi Ibrahim, geukheun bak Nabi Ibrahim, "Assalamualaika ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Ibrahim, na lôn numpang tanyong." Nabi Ibrahim geupike ureuëng biasa. "Ya. Nyoe unta, kibas, domba nyoe mandum nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe bak jaroe lôn." Nyan jawaban Ibrahim. Ci Teungku pike, nyoe jawaban nyoe payah that-that tateumé. "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe." Teuglang malaikat lagée robot habéh baterai, Teungku. Teuhah babah malaikat, hayeue jawaban. Hana eu nyang ureuëng muphom. Bak geujaweueb nyoe ata Allah. Na ureuëng jaweueb nyang lagée nyan? Itanyong-tanyong soe po Honda nyoe, ata lôn taseuôt, padahai ata mak tuan teuh. Soe po blang nyan, ata lôn, padahai ata gob tagala. Soe po rumoh, ata lôn taseuôt, padahai rumoh gob tasewa. Lakée meuáh para peujabat. Sidroe peujabat geujak ngon moto, itanyong lé gob, "Pak, soe po moto nyang plat mirah, Pak?" "Ata lôn," geuseuôt. Geujeuet seuôt ata lôn. Padahai watée tapareksa ata rakyat. Kan geutanyong paké bak cop-cop nyan jok keu geuhnyan moto. Tapi soe na seuôt nyoe ata geutanyoe beusama. Langka ata nyan han tadeungoe. Maka nyoe keu teugleng malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh." Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, aci puja Allah sigoe." Geuseuôt lé malaikat, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Ban geudeungoe Nabi Ibrahim, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai, bék saboh cok, 10. 10 boh jeuet cok." Aci kheun sigoe teuk, kheun lom malaikat, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Seuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh. Siteungoh nyoe cok droeneuh." Ci kheun sigoe teuk. Geukheun lom sigoe teuk, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geuseuôt lé Nabi Ibrahim, "Mandum jih cok droeneuh. Awak-awak jaga cok." Na ureuëng meuseudeukah lagée nyan? Han tateumé nyan. Beudôh Nabi Ibrahim geukheun bak ureuëng jaga, "Hai ureuëng jaga kaméng, unta, kibas, domba mandum, mulai saát nyoe, detik nyoe, lôn hana urusan lé ngon awak droeneuh. Lôn keumeujak woe, ubena mandum nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue paroh, ho nyang geuyue ba, peue nyang geupeurintah lé ureuëng nyoe, neupatéh peurintah ureuëng nyoe. Ilôn ka lôn jak woe." Beudôh Nabi Ibrahim jak woe. Teugleng lom malaikat. Ingat malaikat gawat. Hayeue. Meugeuhôi teuk lé Nabi, geuhôi Nabi Ibrahim lé malaikat. "Ibrahim!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, hana lé, ka abéh, taloe-taloe bak awak nyan mandum." "Ibrahim, tadong ilée!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe peureulée weueh, weueh, weueh jak cok." Nyan ban cara meuseudeukah. "Hai Ibrahim, kadong ilée siat!" Geudong Nabi Ibrahim, puta. "Ibrahim, lôn malaikat. Lôn hana makan minum, Ibrahim. Lôn hana meuhajat sapeue-sapeue, Ibrahim. Man meunyoe tajok keu lôn ho kuba, Ibrahim. Tacok keudeh pulang." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn tugaih jok, tugaih droen tugaih ba, bék tanyong tugaih ba. Lôn tugaih jok, ka lheueh lôn jok. Cok." Meususah teuk lom malaikat. Brat lom susah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, pakon gawat, ya Allah? Pakon gawat? Ibrahim, ya Allah. Pakon Ibrahim? Kulakée saboh mandum ijok." Saboh geulakée mandum ijok. Tanyoe mandum ilakée saboh tajok. Tajak u meuseujid taba dompet. Allah geulakée meuseujid hana gét. Allah geukheun bak tanyoe, "Hai, ata lam dompet kah nyan jok ju keudeh mandum." Mandum geulakée lé Allah, tapi teutajok keu Allah pane. Lagée awak nyan plak tabuka dompet, ya, ban ta-eu ôn mirah ôn 100, nyan lagée keunong lém setan ju maté ma hai teubiet. Ôn 50 tatarek nyan pih hai teubiet. Ôn 20 hai teubiet. 5000 payah hai teubiet. Tapukiek, tapukiek, tapuliek, tapuliek. Meureumpok teuh nyang na gamba ureuëng mat parang nyang keunan. Ah, nyang keu nyan, siap gulong-gulong, nyan tôb lom. Bismillahirrahmanirrahim. Muphom ka khusyuk that, padahai cit 1000 pun khusyuk ma neuh. Na 2 buleuen tanyong lom, hana peugah-peugah meuseujid lé, peue péng ka ipajoh panitia, nyang 1000 kiban cara teunoe pajoh. Igob nyang jok 200 juta, hana meuitanyoe pih na neupeugét puana. Itanyoe nyang jok siribèe keu tanyoe tukang teunak panitia meuseujid. Nyan, maka meupikiran malaikat. Geukheun lé Allah Taala, meunyoe meunan peugah bak Ibrahim tiga malaikat, yue cok pulang, yue meuseudeukah keudéh mandum. Nyan, geutanyong lé Allah Taala, "Hai malaikat, singoh-ngoh lom keunan?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, u Bantayan Barat lom." Ka, maka wajar nama Nabi Ibrahim dan nama Nabi Muhammad teuba dalam seumbah, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad," artinya kama sallaita ala Ibrahim. Ya, itu hamba Allah. Meunyoe meunan mi lam seumayang cikalon. Allah geukalon manusia lam seumayang ngat geuakui geutanyoe lé Allah sebagai hamba. Ada tiga penilaian Allah. Lhèe macam geunilai lé Allah dalam seumayang keu geutanyoe, nyan baru cinta Allah keupada geutanyoe. Aci deungoe mi nyoe, beuôt-beuôt malam nyoe. Ha, teuk baru tapeugah cinta keu Nabi. Rukon seumayang 13 peukara. Dari 13 nyan terbagi keupada lhèe. Atau meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhèe peukara. Ci deungoe malam nyoe geulantoe tabeuet ju sigoe. Rukon 13 geubagi lhèe, meunyoe meunan nyang peurtama na rukon kalbi, nyang keudua na rukon qauli, nyang keulhèe na fe'li. Kalbi, até, saboh rukon nyang iduek bak até, puta, niet. Niet. Maka geukheun lé ureuëng awai, meunyoe gét niet ngon kasat, laôt darat Tuhan peula, maka iduek kasat ta'rat ta'yin. Ka niet. Nyoe niet lam até Teungku. Sidroe ureuëng geudong seumayang geukheun, "Usalli fardal maghribi." Nyan nyoe niet? Kon. Man puta usalli nyan Teungku, nyan lafai niet. Nyang niet pat lam até. Kiban niet, niet hanjeuet tapeugah. Nyang teungoh taseumayang nyang keu nyan taniet. Untuk tapeugah ngon babah, meunyoe peugah ngon babah kon keu niet, nyan ka iboh nan rukon qauli peugah ngon babah nyang lam até. Soe nyang na teupeue? Nyang po até dan ureuëng nyang peugét até. Soe nyang peugét até? Meunyoe meunan niet nyang na teupeue ureuëng po até ngon Allah. Meusi teukeudi niet hana beutôi, ék geutueng seumayang lé Allah? Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon geutanyoe bak hati. Lôn tuan rasa mi, kon Allah mantong, manusia geukalon manusia bak hati. Manusia nyang kalon bak muka anco dudoe. Artinya dudoe keucewa. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon sidroe ureuëng agam, kareuna geukalon ganteng, bak ganteng that, teududoe meuramah. Teududoe curhat di media sosial, bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Twitter, bak Facebook. Ban geukalon na teungku sidroe bak teungku geu-inbox malam-malam. Geupeugah bak teungku, "Teungku, lôn keucewa, Teungku. Teungku jeuet lôn curhat bacut. Putak, lôn Teungku keucewa." "Pakon keucewa?" "Lakoe lôn, Teungku." "Pakon?" "Kok brok até, Teungku." Dah lakoe neuh ci neukirém gamba, pluk, nyimpan, Teungku. "Uma ganteng lagak?" "Ganteng, Teungku, até kok brok, Teungku. Ilôn tiep malam, tiep malam-malam lhèe goe keunong poh rutin lagèe jép ubat batuk." Teuh geuteunak lôn sakét that, Teungku, trok bak ayah lôn lam kubu geuteunak, geuungkét ayah lôn, Teungku, lôn ku sakét, Teungku meutuwah. Lôn keucewa, Teungku, padahai jameun uroe jih na Teungku geujak lakèe lôn han lôn tém. Lôn cinta keu gobnyan, tapi uroe nyoe lagèe nyoe geupeugét lôn, Teungku meutuwah. Lôn teulah, Teungku. Lôn keucewa deungon keuadaan, Teungku. Padum boh aneuk miet? Tujoh, Teungku. Wah, geucabab nèk. Tujoh boh aneuk miet barô meunyeusal. Nyan nasi ka lheueh jeuet keu bubur, ka jeuet keu seulendé. Teunyata hati nyang na gét teududoe meuramah. Ci neukalon, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana kalon wajah tanyoe, hana kalon ganteng tanyoe. Pakon Allah geupujoe-pujoe Nabi Muhammad? Hantom peureunah Allah geupujoe Nabi Teungku, "Muhammad, gata ureuëng paleng ganteng." Hana. Na tom peureunah? Hana. Muhammad, gata ureuëng paleng malem. Na kheun lé lam Quran lé Allah? Hana. Tapi Allah selalu geupujoe, "Innaka la'ala khuluqin azim." Muhammad, gata mempunyai akhlak nyang gét, Muhammad. Akhlak Nabi luar biasa. Hana geupujoe lé Allah ganteng. Nyan, teuma nyang murah, nyang mantap, até gét, ganteng lom, ya. Ya kan? Ci neukalon pandangan manusia, ikalon bak até. Nan deungoe lé mi bék uteuk. Hai, Meulayu sebenarnya cit penutup sagai. Tugaih bak lôn baca doa sagai. Ah, dakwah cit kali malam barang. Ka? Ci deungoe. Neukalon Allah, manusia mantong kalon bak até. Hai mi, neubeudôh neujak bak jalan itam, meureumpok tutu reuloh. Bak tutu reuloh kana pamflet. Meusi teungoh ipeugét jalan, kana pamflet, eh? Ituléh bak pamflet nyan, pamflet kuneng tulisan itam. Putai tuléh. Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki. Na aneh droeneuh? Na aneh nyan tulisan? Hantom neupeureumeun mi peue aneh teuma. Ilong trok bak keunan tinggai ku. Kan aneh, tanyoe jak ngon moto nyang mé moto supir teubleuet, nyang mé honda ureuëng teubleuet, taeu kan ngon mata. Adak meudeh ka ituléh, mata, mata, bék neupet mata titi reuloh. Teudong moto ngon rem, teudong honda ngon rem. Adak meudeh ka ituléh, rem, rem, jangan lupa rem titi rusak. Tapi pakon urusan bak idong moto ngon rem, geukalon ngon mata, nyang ituléh hati-hati. Ternyata rupanya hubungan até. Meunyoe até brok, hana yum mata ngon ku. Mata hana yum. Ituléh mata, mata, até brok. Idong peulisi seutôp, ho, ho, geukeumpôh, ho, ho, ma keubom geupupok. Geupupok peulisi, meusigoe peulisi maté gobnyan lam lueng geude. Até brok. Meunyoe gét até siab geurem, heh geukhem. Nah, até gét. Nya kan? Ah. Maka ci neukalon, seulama titi rusak di dunia ngon hati-hati, hai, di akhirat na titi peue hana? Na, titi nyang teurakhir geuboh nan titi Siratal, peue boh Mustafa ikah? Ikah meunyoe hana ka tu'oh seuôt, ka preh gob seuôt. Siratal Mustaqim. Rupanya bak titi Siratal Mustaqim na tulisan. Arab saban ngon tulisan bak titi rusak. Nyoe hana utoe uroe jih na nyang ka leupah keudeh gisa lom. Puta tulisan bak titi Siratal Mustaqim, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Yauma la yanfa'u, uroe nyoe hai, hana manfaat kheun Allah. Malun, harta gata hana yum. Wala banun, aneuëk keuh han ék peuseulamat kah. Illa man atallah, keucuali gata barô meureumpok ngon Allah, biqalbin salim, até beugét. Ureuëng nyang gleh-gleh até, maka ureuëng nyan nyang meureumpok ngon I donya nyoe meunyoe na ureuëng gleh até, teungku, keuramat ureuëng. Meunyoe na iéleumé, até gleh keuramat. Tanyoe uroe nyoe kok le tabeuet, droeneuh beuet, lôn beuet. Hai tem keuramat, boh pane tem keuramat, até brok. Até hana gét. Lôn kalon tu ureuëng-ureuëng keuramat nyang pat rupanya rahsia ureuëng keuramat. Até gleh. Abu Kuta Krueng, kok gleh até. Tabeudôh tajak tak meureumpok bak Abu Kuta Krueng, geuduek geukalon uyueb Abu. Haba hana geupeugah ngon tanyoe, na tatanyong sikrek geuseuôt. Nyang geubeuet lé ulée bacut, heh lé, tapike siab geupet mata, tapike peue teungeut geuh. Kan. Pakon hana geu-eu até tanyoe? Watée geu-eu até tanyoe, teumbôs lam dada tanyoe tu. Geuteupeue até, geuteupeue buet geutanyoe lé Abu. Untông hana geukheun lé Abu nyan awoe keudeh. Nyan manoe junub hana sah lom. That hék kadang manoe-manoe hana sah. Nyan neukalon. Rupanya deuh kalon até. Nyang keujeuet lôn kalon ureuëng gét-gét até. Abu Ibrahim Wailang. Abu Ibrahim Wailang nyan. Abu Ibrahim Wailang ijok seudeukah lé gob. Siab ijok seudeukah lé gob. Teuh ijok seudeukah geucok ju seudeukah gob. Culok ju lam gantong. Pluek ju. Cok péng gob geubalot-balot-balot pluek lam umpang. Geuba umpang lam umpang geupasoe. Teuk meureumpok gob nyang beuhe, "Abu, neubi seudeukah lôn, Abu." Geuculok ju jaroe lam umpang lom nyang geuramah ju kusab ju geujok. Na nyang geujok 500 ribée, na nyang siab teuh geuramah le-le, na ureuëng siab teuh meureumpok 2 ribée, nyang keu 2 ribée geujok, nyang seuubeh na. Hana lé kheun Abu. Nyan ban. Rupanya Abu geujok lé gob hana kalon, geujok gob pih hana kalon. Itanyoe bandua takalon. Ijok lé gob. Nyan sakét dia deungon kalon. Bak rumoh sakét ka ipasang impus-impus meunan kan. Geukheun nyoe lé awai lé meukarat bacut aneuk miet pih hana i rumoh. Lôn jak gisa gét, nampak seudeukah bacut nyan tateumeung eu teungku impus bak jaroe. Mari pih jok. Tinggai lé até, engka preh sakét kah nyoe. Meukubahan seudeukah. Aneuk tanyoe keuneuk maté mantong teuingat keu sakét gob. Akai até na gét. Nyan aneuk tajok lé gob, leubeh-leubeh meunyoe tajok keu lagèe ceurita bunoe nyang keujeuet makan siap, siap, ta-eu, ta-eu, tapuliek, tapuliek. Ya. Maka nyoe rahasia nyang peurtama. Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon manusia bak gét ha, satu, rukun qalbi. Ya, ni. Ci simak peugah Meulayu. Bèk enteuk watèe woe enteuk peugah bak gob, "Teungku Wahid, ka peugah lucu, hana makna dakwah." Meunyoe dub na kupeugah hana makna, ka peugah i kah. Geutak le jai-jai, geutak sakét até. Nyang keudua, rukun qauli. Meunyoe até ka gét beugét ba, kujeuet batuk i kah lom ka salah lom. Ka deungoe that gob peugah bèk lé-lé. Beudeungoe, meunyoe gét até beugét ba, beugét rukun perkataan, nyan neukalon. Maka baca beurôh lagèe haba ceurita bunoe. Sidroe ureueng geubaca meunoe, ci deungoe lom. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe lam seumayang lagèe nyan bacaan, bateue seumayang. Meunyoe khutubah Jumat, khutubah bateue. Nyan, pakon ku salah bacaan. Pat salah, ahad. Iji ahad dua boh tulisan, aleh, ha, bak ujong tapeugét dai maté, peue takheun. Ahad. Tatuléh saboh teuk aleh, ha, bak ujong bèk tapeugét dai, tapeugét ta dua boh titék maté, peue takheun. Ahad cit, ini kan dua boh ahad. Meunyoe meunan ahad enteuk maté dai kiban, keumbali keupada tajwid jameun, ata geupeurunoe lé Abu Chik keudroe, nèk keudroe jameun. Meunyoe maté ba tinggai, hai maté ba tinggai, beuek. Maté dai tinggai, aneuk meunyoe deuk ramé ureueng rot, ci ulèe keu pruet saja-saja. Maté ba tinggai beuek. Ulul albab. Bab nyan ba ipoh ba maté. Maka teugeubeuet lé ureueng beuet, sidroe bak ureueng nyoe nyoe. Ulul albab. Kan beuek ujong. Meunyoe maté ba, meunyoe maté dai beutinggai, Qul huwallahu ahad. Nya beumeudeuk, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, innaka hamidum majid, idza hasad. Nya beumeudeuk. Meunyoe hana deuk, nyan ta maté, bateue. Bateue, bateue seumayang. Nyoe surah Abu Paloh Gadeng, watèe lôn ikot beuet bak Abu Paloh Gadeng. Nyan, almarhum kan? Peugah kan? Nyan bèk salah peubuet tu. Nyoe bèk salah praktek. Itanyoe biasa meunoe, Ngku. Gurèe saboh, kitab saboh, tapi di lapangan laén cerita. Lagèe takbiratul ihram nyang beutôi kiban. Ci neukalon mi, lôn praktek. Ureueng takbiratul ihram geupeurunoe lam kitab, watèe tabeuet jaroe sab seutintang bahu. Ha, seutintang bahu ujong jaroe. Allahu Akbar, pat tapeuduek jaroe. Jaroe tapeuduek di miyueb dada di ateueh pusat. Jaroe uneuen ireugam bak nyoe, nyoe, bak kuak nyoe kheun jih, atawa bak, apa keuneuk, bak lhak basa Aceh. Nyan tamat. Lagèe ureueng maté keunan, ureueng maté kan tanyoe peuduek jaroe kan? Ha, nyoe meunoe. Tapi ternyata di lapangan laén-laén ureueng takbir. Na ureueng takbir, watèe geudong phon geuhayôn jaroe lé. Usalli. Usalli. Lagèe keuneuk grob bak waterboom nyan. Saboh. Na ureueng watèe geutakbir akiwi lewat ukeue BO uneuen u likot. Watèe geutakbir meuputa. Allah. Keuneuk akbar di sampéng. Lagèe awak keuneuk tarek rincong tadi. Dua. Na ureuëng nyoe sang-sang ata lôn peugah nyoe, ata lôn peugah-peugah kan Teungku, lôn tiep malam bak galon, bak meuseujid lôn seumayang, rata meuseujid lôn seumayang. Na ureuëng tageun seumayang model lagée tulak moto meu-u, geutulak lé geubeuet jaroe, geutulak ukeue. Allah, gatrek likot, akbar. Jameun na saboh aliran daerah Aceh Pidie, Teungku, daerah Pidie, tapi alhamdulillah jinoe hana. Model meunoe, Allahu Akbar, jaroe peuduek nyang keunoe bak dada. Bak dada peuduek jaroe. Lagée ureuëng sijuek woe cakée ngon. Hai meunyoe keu tapeuduek beurangkapat jeuet, tapi meunyoe tapeubuet, peubuet beugét, nyang beutôi lagée jih. Peuduek di miyueb dada, di ateueh meunan. Meusi hana taneuk peuduek sama sekali, sah, sah. Allahu Akbar, ju hana beuet-beuet jaroe. Jeuet cit, tapi meunyoe ka peubuet beubeutôi lah. Keupeue meunan teugeupeubuet di lapangan. Nyang aneh lom, na ureuëng entai geuteukeubi Teungku, geubeuet jaroe manyang lé ban dua blah. Geu-eu u langét. Meugeupeutrön teuk, Allah, itreun bacut-bacut mata-mata itreun. Oh, nyang kurang jaroe-jaroe itreun. Akbar. Keudeh jaroe bak Sony Ericsson jaroe. Watée geupeurunoe lé gurée meudeh tapeubuet ka meuné. Nya, maka Ahad tanyoe bék salah peubuet, bék enteuk meunoe. Deungoe dakwah malam nyoe jak dong imum singoh. Ingat, amanah Teungku Wahid, asai maté dai tinggai deuk. Meusalah dipeubuet. Caka ju kulhu, qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe jak pajoh bu lé. Ka. Yang kedua, pertama qalbi, yang kedua qauli, perkataan. Meunyoe meunan ka dua boh penilaian Allah manusia. Allah geukalon bak até dan geukalon bak babah. Meunyoe meunan meunyoe gét até beugét babah. Nya udeb tanyoe. Na ureuëng geukheun, "Teungku, ijih Teungku babah meunan Teungku. Meunyoe babah ikram krum, até cukôp gét Teungku." Hana gét bak Tuhan. Meunyoe gét até beugét babah. Na ureuëng gét babah, até hana gét. Meunyoe babah, insya Allah, alhamdulillah, takbir, Allahu Akbar, até meuhantu blau. Ka, padum boh ka? Dua. Nyang keulhée, ahli qalbi, qauli, fi'li. Puta fi'li, buet. Maka dalam seumayang nyoe Allah kalon buet nyoe meunyoe rukuk na rukuk nyang sempurna. Teuh sujud, bak sujud nyan na anggota Soe teumuplah? Hah? Hai mi, ateueh sujud na anggota tujoh boh anggota sujud. Nyang meunyoe hana beutôi anggota sujud, ci kalon anggota sujud, dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, nam. Tamah dua saboh, tujoh. Jaroe keunong bak tika, teuôt keunong, ujong gaki keunong, dho meujungkat, geutueng seumayang Tuhan? Han. Dho keunong, jaroe keunong, teuôt keunong, ujong gaki meujungkat, geutueng Tuhan? Han. Meunyoe hana beutôi anggota tujoh watée ka sujud, kapreh, ipreh geutanyoe lé nuraka tujoh. Nyoe na misteri bak tujoh-tujoh. Al-Quran 30 juz, woe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam Al-Quran na ayat-ayat tujoh. Dalam Al-Quran na cerita aulia-aulia tujoh. Nyan eu keulebihan tujoh. Allah geupeugah geutanyoe geuyue seumayang, geuyue jaga nyoe anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Allah geupeugét langét tujoh lapéh. Allah geupeugét bumoe tujoh lapéh. Allah geupeugét uroe tujoh uroe. Aleuh nyan eu nyang tujoh-tujoh. Aulia-aulia tujoh. Di Aceh nyang ithée guha-guha tujoh. Meunyoe neujak u Langsa na teulaga-teulaga tujoh di Pusong. Di Sabang na sumur-sumur tujoh. Tujoh. Nyoe nyang bang yan tujoh-tujoh. Neukalon bahaya nyang tujoh. Hana tupat keulebihan. Sidroe ureuëng ijak, itamong polisi sampai Pangkat nyang tertinggi tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulée nyang pernah terkenal bintang tujoh. Tujoh. Tajak u Medan, hotel nyang terkenal hotel bintang tujoh. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, lumbôi tujoh. Aneuk droeneuh that tinggai. Tujoh. Aneuk nyang tujoh-tujoh. Nyoe kelebihan nyang tujoh-tujoh. Ahli nyan di Aceh pancuri teumasok di Bantayan Barat nyang ithée kan pancuri tujoh. Adak burông nyang ithée kan burông tujoh. Nyang tujoh-tujoh. Hana tupat kelebihan nyang tujoh tu. Nya, meunyoe meunan nyang peureulée peugah ilée anggota tujoh. Meunyoe meunan ipreh lé nuraka tujoh. Meunyoe meunan hana beutôi buet teuh. Jéh kalbi ka beutôi, até beutôi, babah beutôi, buet hana beutôi, geutueng lé Allah. Meunyoe meunan lhée macam nyoe beusinkron. Até beugét, babah beugét, buet beugét. Meunyoe meunan ada tiga penilaian Allah pada manusia. Nyan tuléh kah? Tuléh nyan. Ada tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama hatimu, kedua perkataanmu, ketiga perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Plak peuék ba status saboh. Imiyup tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Bék tuwoe lah. Bék ente peugah status, "Aduh, galau banget malam ini." Budai lé. Nggak bisa tidur. Nggak bisa tidur keupeue keudeh bak status ka peugah. Ka lapor bak ubat jemok, kadang jemok le. Sakit kali kepala ini, bak status. Keupeue bak status ida peugah? Oh, keudeh bak tukang meukat ubat saja. Ka, ci deungoe. Abok. Meunyoe meunan lhée macam Allah geukalon tanyoe, meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, peue beuna lhée macam. Nyang peurtama, kalbi, cinta keu Nabi ngon até, até beucinta keu Nabi, beutingat beusayang keu Nabi. Watée sayang keu Nabi, beusayang keu syariat nyang geuba lé na, nyan baru cinta keu Nabi. Bék mulod tapeubuet, syariat talheuek. Aurat tabuka. Ya, meunan jaga droe. Peurtama, até cinta keu Nabi. Nyang keudua, cinta ngon qauli, peurkataan. Kiban cara tacinta keu Nabi? Na ureuëng geumeuseulaweuet, tapi hana meureumpok pahala. Padahai meuseulaweuet nyoe, "Sallu alayya walau kana aryan." Geuyue meuseulaweuet walau dalam keuadaan ria. Ureuëng geugrob-grob seulaweuet lagée bak dike meureumpok pahala. Nyan, meureumpok pahala. Ibadah han geutueng ibadah ria, tapi meuseulaweuet geutueng geupeutroh pahala lé Allah. Geupeutroh keu Nabi dan geubi keu geutanyoe. Tapi hai mi meutuwah nyang han geupeutroh meunyoe salah baca. Nan tu'oh salah baca. Aci deungoe uroe nyoe, itanyoe teupeungaroh ngon irama. Karena irama gét bacut, hana taeu seulaweuet nyang ibaca. Ya, nyoe ka lheueh bak bacaan ka lheueh. Meunoe contoh. Aci deungoe mi eu nyoe seulaweuet salah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan salah seulaweuet. Pat salah nyang ka lôn tanyong bak Abu Manan ban-ban nyoe dalam pengajian. Lôn tanyong bak Abu, sidroe ureuëng baca seulaweuet meunan kiban Abu, kiban sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan, rupanya hareuem baca lagée nyan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca. Pat salah, lôn tanyong bak Abu. Nyan seulaweuet peue makam syair, peue makam doa. Itamong lam makam doa. Artinya, ureuëng seulaweuet teungoh meudoa hanjeuet angkat-angkat. Meunyoe bak syair jeuet. Lagée ureuëng geukheun, "Tala'al badru alaina." Nyan ureuëng preh Nabi watée nyan. Nyan mungken itamong lam makam syair. Tapi meunyoe meuseulaweuet nyoe doa. Dah salah geuh nyan, ci neukalon. Sallallahu ala Muhammad. Nyan mat geupeupanyang. Mat hana panyang. Nyang panyang nyan deungon guna. Kita nyang bak ureuëng tajwid. Tapi gobnyan geupeupanyang mat. Sallallahu ala Muhammad. Ya, panyang mat, ya. Padahai Muhammad maté kabeh. Nyang beugöt-göt, that le ka aneuk miet dia meunan. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan bak sallallahu alaihi wasallam dua boh salah. Nan teumpat salah. Nyang peurtama lam, lam pih panyang, hanjeuet panyang lam. Nyang keudua salah, sallallahu alaihi wasallam, alai. Padahai meutuléh alaihi. Igat nyan ka gadôh hi, hi nyoe zamir, igisa u likot. Gadôh hi, hana peue makna. Alai wasallam, alai geukheun. Nyan hék meuseulaweuet hana hi. Nyang keuh nyan seulaweuet hana hi. Hana meureumpok paha. Na muphom mata lôn peugah? Nyang beugok-gok ukeue ho nyang kheun-kheun seulaweuet bak-bak podium, nyang beutingat nyan. Bék peuikot irama ka salah. Nyang keujeuet lôn tuan pike, seulaweuet mantap lagée jameun ju keunan. Jameun ka watée meuseulaweuet meusti geuyue beudôh ureuëng, seulaweuet, nyan cara geuyue kheun meunoe. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Nyan ka jeuet lah. Ka beres. Bék sampai roh meualon-alon ka salah. Hana meureumpok faham. Meunyoe meunan cinta kepada Nabi nyang peurtama ngon até, nyang keudua ngon babah beuleu meuseulaweuet keu nyang keulhée. Cinta geutanyoe keupada Nabi fi'li ngon peurbuatan, buet. Puta ngon buet. Nya, peugét khanduri, bukan hanya sekedar khanduri maulud. Nyang leubeh peunteng cinta keupada Nabi, ikheun lé sidroe peunyanyi Malaysia. Nan teupat Malaysia? Malaysia nan teupat. Lewat Keutapang Mamèh. Kheun peunyanyi Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Nyan cinta. "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan," beutajak ngon jih, nyan cinta. Dan rela berpisah jiwa dan raga, raga-raga tinggai. Raga seumpo meunyoe ka cinta. Buet meuka-meuka eungkot deh beungoh. Tapi karena malam Sabtu atau malam Minggu, ikheun lé inong, "Bang, hari ini Sabtu, Bang." Ke. "Besok Minggu, Bang." Oh, ka beutôi, tapeugah Jumat lom. "Enggak, Bang, kita ke Batu Ilik lah sekali." Oke deh, nyan kecil dak masalah. Singoh beungoh, irah ju honda beugleh. Ikheun bak raga, raga kajak lé ku kah lé that. Barokon surée keunong éh kuba, kali nyoe barokon surée keumong kuba, kali nyoe keuneuk peukeumong surée. Pisah raga-raga ya, ba surée nyan saboh. Ya, neukalon nyoe ka cinta beutajak nyang beutôi. Aneuk miet muda iban tayan, na HP. Nyan lam HP na gamba Luna Maya. Watée malam ié teuh Luna Maya. Icôm bak gamba. Oh, Luna Maya, aku cinta padamu. Masam geuh bèk. Rupanya HP nyan lam keutiek jih ka bunoe keu geuba masam. Bèk ilée meunan nyoe cinta. Pane cinta bertepuk sebelah, nyan ka cinta. Meunyoe cinta, peubloe leumo-leumo, peubloe tanoh blang, jak keudeh u Jakarta, jak meureumpok. Nyan cinta. Cinta geutanyoe kepada Nabi, bèk peugah, "Ya Rasulullah, aku cinta padamu. Aku mengharap kehadiranmu. Kapan engkau bawalah aku." Ah, peue peugah nyan? Kah pajan kajak bak Nabi. Bèk kayue jak Nabi keunoe. Hai mi, andai kata lôn tuan yakin 1000%, andai kata Nabi Muhammad malam nyoe mantong udép, Nabi trok u Bantayan. Nabi geujak rata rumoh geutanyoe, geujak meureumpok ngon geutanyoe. Uroe nyoe Habib-habib dum nyang na di Yaman, Yaman nibak geujak keunoe, u Indonesia geujak, u Aceh trok. Man Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe, jih neuteumiké siat. Tapi teunyata uroe nyoe Nabi han jeuet geujak lé, Nabi ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han seumpat geujak bak geutanyoe. Peue geukheun lé Nabi? Yoh gohlom wafeuet Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, jisaweue lôn, ba'da mauti, seuteulah wafatku, faka'annama zarani fi hayati, saban watée ijak yoh udeb lôn, kheun Nabi. Walau Nabi ka wafeuet tajak bak Nabi, saban lagée tajak yoh udeb. "Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe ka kajak bak lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu kah. Geupeuwajéb droe geuh Nabi. Nabi geupeuwajéb droe keudroe geuh. Wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat. Peue ta syafaat? Pertolongan kepada geutanyoe di uroe akhé. Nah, meunyoe ka tajak bak Nabi. Hai mi, lôn tanyong bak droeneuh, na hawa jak keudeh u Makkah, bak kubu Nabi? Cit nyan jawaban. Gohlom lôn tanyong, ilôn ka kuteupeue nyan jawaban. Teuntèe na hawa, hawa. Ma pakon hana neujak, teuh na péng, peugöt depu bèk ôk teuh. Man pakon hana neujak, lôn tamah taloe takue. Pakon hana neujak, lôn peugöt pageue. Pakon hana neujak, baroesa hawa lôn PCX hai Teungku hai. Nyan meunyoe lagèe nyan cara kon u Tanoh Suci, u tanoh anoe teumeung jak. Pulo Tanoh Mirah, Tanoh Abang cit ka Jakarta. Hana yakin lam até. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na di Bantayan Barat nyoe, nyoe ureueng tuha awai. Awai that ureueng jih, yôh gohlom teuingat droeneuh watèe nyan dan gohlom teuingat lôn, na teuingat. Peue ta geukheun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang han igrob lam leusong. Nyo kan? Meunyoe na até padé diglé iwoe u gam, kon até nyoe. Meunyoe até nyoe Teungku leumo ubé raya até, i gajah cit ubé yong ma até. Tapi makna até nyoe na niet lam até lagèe ceurita seumayang bunoe. Meunyoe na niet lam até padé diglé iwoe u gam, geumeupadé bak binéh glé. Jameun geutajok, geutajok padé, risiko rayeuk, ipajoh lé tikoh, uroe ipajoh lé tulo, malam ipajoh lé bui. Geuék geupeudeb suwa, geuba senter, geupeudeb lampu seurongkeng, geupeudeb suloh ngat gadôh bui. Han ék geupike, geupeuék rapai, geupéh lam glé lam padé, pum, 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 pum. Iplueng bui. Teududoe ka teungeut bui. Geupiep-piep rukok, han ék geupike lé, dudoe geuduek teungeut ka nyan jaga bui. Abéh ipajoh lé bui siblah ipajoh. Tinggai siblah, geuteumeung koh geumeurupah-rupah ngon tulo, ét lhèe boh umpang geuteumeung puwoe u rumoh. Pakon? Na niet, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Na niet, padé diglé iwoe u gampông. Tapi meunyoe hana niet Teungku, padé lam umpang han igrob lam leusong. Padé lam guni geupeuduek sampéng leusong, han geuteumeung top. Kheun lé peurumoh singoh tatop padé, itôh ujeuen ban beungoh. Sampoe poh 12 piôh, geukheun lakoe lusa tatop. Lusa raya geujak bak ureueng sakét u Blang Sikuci. Lusa raya tatop geujak bak ureueng meukawen keunan u Keudè Pliek. Lusa raya tatop geujak bak ureueng meulinggai u keunan u Dama Pulo. Lusa raya tatop meulinggai droe geuh. Sampoe meuninggai droe geuh han geuteumeung top padé, hana niet. Ci meunyoe na niet Teungku. Hana uroe, hana uroe tan ni. Geucok batèe ubé boh u meudua boh, geutot beusuwong geusak ju lam umpang. Masak padé, geutop laju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh meuteumeung. Nyan maka geukheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku, boh labu jeuet keu asoe kaya. Han tatu'oh bak tapeulaku, aneuk-aneuk teungku jeuet keu beulaga. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan mi, pakon han leupah? Tatanyong teuk ureueng di Bantayan Barat, padum boh KK di Bantayan Barat nyoe? Na KK di Bantayan meu-300 boh, leubeh na. Na kan? Leubeh na. 300 boh KK, ci tanyong bak 300 boh KK, padum persen ureueng nyang na jak u Tanoh Suci geujak haji atawa geujak umrah di Bantayan nyoe? Hana meusaboh persen. Ureueng jak umrah, dubnoe ramé ureueng, lhèe droe ureueng jak umrah. laén han mampu, Teungku? Ulak. Man pakon han geujak, Teungku? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Ngon kriet meukaleueng. Nyang keubak pinah kriet nyan payah that. Nyoe lakée meuáh. Kon meutanyoe biasa, trok bak teungku ladôm nyoe lagée. Nyoe lakée meuáh sabe-sabe teungku teuh, teuk tampakée. Gadoh tapeugah keu gob, droe teuh hantom tajak. Cit takalon teuk di Jawa, Teungku, leubeh susah ureuëng udeb di Jawa. Di Jawa mi, kiyong lam blang nyan, kiyong lam blang nyan, kiyong mah. Tanyoe di Aceh ikuet ipreuk ateueh jalan, digiléng lé moto bée mang, masya Allah. Ya ra kundo beurakon ku rujih kon, nyang teutiek meunan jalan, uma bée, hanyi bée. Kiyong mas, hana soe tueng. Di Jawa kiyong mas ipeusapat, isambai, ipajoh. Uleue di Jawa. Tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, Teungku, nyoe mandum plueng. Karu dakwah-dakwah uleue beunteueng. Di Jawa uleue seudong payah iplueng. Kon iplueng ureuëng, uleue payah plueng. Jipeulét uleue, jiteugom uleue, jiteumeung uleue, jikoh darah ijép. Ipluek uleue, Teungku, asoe ipeugét keu saté. Tanyoe saboh ibeudôh buya inoe di Bantayan Barat. Blub ibeudôh buya lam krueng nyan. Saboh kabupaten karu ureuëng. Buya iteumé, buya, ukuk raya buya. Bujak bandak kala ubé meuruwa raya. Di awak foto watée bak u geudong. Ubé raya. Ingat nyan pi 8 kilo dia jauh kan ka ubé raya. Hana. Hinoe tanyoe ék buya saboh plueng ureuëng. Di Jawa, buya payah plueng, jitiep buya ramé-ramé. Iteumeung buya, ipluek kulét, ipeugét keu silop. Iteumeung kulét, ipeugét keu tah, ipeugét keu dompet, ipeugét keu taloe keuieng, asoe ipeugét keu saté, nyan ban makanan, nyan ban susah udeb di Jawa. Tanyoe Aceh, Teungku, eungkot lélé jumbo ipeutabah gob, neupajoh bang, ai, kuli, ke. Nya kan? Nya, masok lôn. Nyan ban teuciek tanyoe ureuëng Aceh. Lélé jumbo han ék teuh. Iléh ipeugah lé ureuëng, hai nyoe han ék memang han ék. Han ék teuh. Ilong han ék kuah. Tapi Jawa nyan macam trok bak tikoh ipajoh nyan ban. Di Jawa taeu teuh ureuëng mita péng ku broh imita ku. Ipeusapat broh, rupanya broh jeuet keu péng. Nyoe meusti lagée nyoe dakwah broh neubeudôh Teungku abéh nyang kaca kuah ipeusapat. Péng. Igob broh jeuet keu péng. Itanyoe i Bantayan Barat nyoe, péng jeuet keu broh. Leumo meunyoe tapeubloe jeuet keu péng bah. Ubé-bé raya leumo. Tapi ternyata leumo lheueh keudroe. Malam hana nampak weue teuh. Kaméng péng beuka. Kaméng lheueh lam lampôh gob ijak. Nyan ureuëng Aceh, keubeue, keubeue lheueh. Meujuta yum. Entai ka gadah barô jak bak Abu Paya Pasi. Abu kalon sigoe leumo lôn. Untông na geutôi lé Abu ilôn, kon kuak peurabe-peurabe leumo droeneuh bu aku. Alah Abu galak kai, meunyoe bak lôn teuh kèe nyang kujaweueb. Hana kupeusingoh. Ya, lé ku neujak lé kalon-kalon leumo droeneuh meukeudroe dah, neukalon, nyoe kalon bak lôn, ilôn lé bu ku laén. Nyang keujeuet ilôn hai teng keuramat nyang ka kèe lôn. Dak man sadup droe ku ngon Abu Paya Pasi. Alah ulama-ulama geuh akai geuiem geupeugah cit nyak kalon keulai. Na, insya Allah na tameudoa. Meunan geujaweueb ka? Ha, meunan. Saba that-that. Ilôn kan? Lôn piôh-piôh bak Abu Paya Pasi, teuh lôn, Abu Paya Pasi, kok eu lôn. Teuh siat geuduek seungab, ureuëng trok mumat jaroe, icôm, ibalek-balek. Oi, meutamon, iya, meutamon, iya, kuah tu. Sira beudah Abu seungab, geupru lé. Cok lé. Habéh kaca kuah mandum na nyang lam jeragen macam pru-pru. Geumubuet pih Abu. Meunyoe bak lôn iba-ba nyan, kutoe ju pinah keudeh nyan. Mita sanyo mantong, buet taraja bak sanyo kacok keudroe keuh. Dua boh sanyo, awak meuraja saboh. Keumudah-mudah nyan, keujeuet lôn kram krum kaju, keujeuet item keramai ku. Ilôn tibak brat yue raja that lah, irigasi ju kupruh kacok keudroe keuh inan. Bukai lé. Itanyoe Aceh mudah, péng jeuet keu broh. Tapi ternyata watée taeu awak Jawa susah bak mita péng, awak Jawa jak u Tanoh Suci. Awak Jawa u Tanoh Suci. Watée taeu di Jawa, di Tanoh Suci nyang jeuet keu supir moto, awak Jawa. Gadôh-gadôh geutanyoe tanoh suci nyang siat seutôt awak Jawa. Nyang tukang magun idéh Arab awak Jawa. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong tika lam Masjid Madinah. Lôn peurati, lôn tanyong dari pana? Dari Jawa, Jawa Barat macam tu. Awak Jawa. Maka tapeuleumah bak TV seudi di keudeh. Tukang ojek naik haji. Teuh musim haji. Security naik haji. Security naik haji. Na nyang leubeh viral lom, tukang bubur naik haji. Sampai jeuet keu filem kan? Tukang bubur naik haji. Igob imeukat bubur. Kan pakon kulak imeukat jak haji. Inoe bantai nyoe na nyang tukée sawét. Hana geujak-jak haji lé, ho keuneuk jak. Hana jak haji. Itu ka hana jak-jak, dalam panggilan Allah tu. Peue preh undangan malaikat maut trok rumoh neuh. Nyoe alamat ipreh kée lé tukée sawét sama layo. Kalau ya ijak droeneuh beutersentuh até neuh, nyoe ta teungku peugah. Nyoe. Nyang muda-muda ho, nyang muda-muda malam nyoe, ci beubeuhe sigoe dubna beuhe kah jak u tanoh suci. Lôn teuingat that, amanah Walid Kama Lubu na. Walid Kama. Ilôn banyak keu lôn jak dakwah-dakwah wai Lubu, bak Walid Kama geucok geupuwoe u dayah keudeh. Sampai meuturi ngon Walid Kama. Bak saboh uroe lôn neuk jak u tanoh suci, lôn peugah bak ureuëng i rumoh, "Ya Allah, hai, tanyoe rot tanoh, rot Aceh Timu tajak." Keupeue tajak rot Aceh Timu? Lôn peugah, meunyoe tajak rot Aceh Timu, nyoe meurumpok nyang peurtama Abu Paya Pasi. Kadang meurumpok Abu Wahab Matang Peureulak almarhum lôn peugah. Meurumpok Walid Kama almarhum ya Lubu lôn peugah. Nyan sidroe ureuëng nyan lôn turi lam kawan. Hana geuturi lôn, lôn turi ureuëng nyan. Rupanya nyan lôn kheun, lôn beudôh rot Idi lôn jak u haji watée nyan. Ban lhée droe ureuëng nyan meusapat ya Arab. Ban lhée meusapat. Teumasok lôn yue sie keureubeuen bak Abu Paya Pasi watée nyan, yue sie dam bak Walid Kama sang. Lhée keureubeuen bak Walid Kama. Ya. Geukheun lé Walid Kama watée manasik haji, soe peureulée beukaya jak u tanoh suci. Na peureulée beukaya jak u tanoh suci. Walid Kama na peureulée jak u tanoh suci. Hana ibarat noe gaya geupeugah cara droe, geutrok meuseureutôh juta leubeh, geujak bacut-bacut, geujak u Malaysia, geujak u pulen, u pulen, gaya watée nyan ka meurumpok di tanoh suci. Ya. Hana. Tanyoe han sagai. Ci na beuhe aneuk muda, ho aneuk muda Bantayan malam nyoe. Ci beubeuhe sigoe. Ci neukalon awai dari Palembang, bék salah lôn tuan, nyang viral ngon Honda Nmax ijak u tanoh suci. Na teuingat neuh, bak HP peuleumah, bak TV na. Iba aneuk-aneuk saboh, 3 buleuen trok keudeh u tanoh suci na kan? Ban-ban nyoe viral lom bak HP nyang ipeuleumah, ngon itangen ijak u tanoh suci. Ngon itangen. Tangen-tangen. Nyang jak ngon Honda nyan teududoe dari kareuna na ipeuleumah merek Yamaha, watée woe Honda ureuëng nyan ilakée bloe lé ureuëng 1 miliar. Honda nyan 1 miliar. Ibi Honda nyang leubeh hebat lom lé Yamaha watée nyan. Ha, ni gara-gara nyan. Nyoe ka ngon itangen wan, itulak-tulak ikeu Masjidil Haram itangen. Ngon dari Indonesia geujak, ngon itangen. Itangen ngon Honda leupah tanoh suci. Awak i Bantayan Barat, moto-moto na sampai rumoh hana jak-jak. Hong neujak, ci neuseumiké that. Geuhisab lé Allah, geutanyong lé Allah, nyang ngon nyan meuramah teuh udeb. Ya. Ci malam nyoe aneuk muda, lôn ulang sabe. Adoe aduen lôn tuan, adoe. Hai, na beuhe keuh Honda nyang kana ci peubloe sigoe jak u tanoh suci. Nyang meusikah na Honda, Honda ka peubloe. Nyang Honda-Honda lawét nyoe nyang model na nyang lagée Scoopy nyang Vespa nyan. Na ureuëng peugah malam nyan i Banda Aceh, nyan lé 60 juta yum Honda. Padum? 70. 70 juta yum. 70 juta nyoe padum boh tiket haji kan? Engka dua boh tiket haji kan? Tiket-tiket umrah kan? 70 juta nyoe Honda. Ci tes peubloe Honda nyan ju sigoe. Lheueh peubloe Honda nyan, beudôh jok ju beudôh jak umrah sigoe. Troh keudeh tadong ikeue Ka'bah. Nyan bak pintoe Ka'bah ubé raya nyan meuh. Tadong bak Multazam, nyan bak teumpat ro ié teungku nyan meuh ipeugah ubé raya nyan. Peue ata kheun tanyoe bak ro ié nyan. Ya. Alheuh nyan teungku tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim. Nyan hinan tadong, taklik teungku. Beuraya taklik, tamupép-pép. Malée teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Ci sigoe, peubloe ju Honda, jak aju. Nyan, dit nan, na beuhe peungorbanan. Deh-deh dikeue Ka'bah tadong. Taklik beuraya na. Tameupeugah bak Allah, "Ya Allah. Lôn ka troh keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah, Teungku, iban tayan barat, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah. Abéh tanoh ka kutinggai, ya Allah. Tanoh hanoe, tanoh mirah, nyan tanoh abang. Ubé na tanoh nyang ka kutinggai nyoe ka kujak keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, tatunyok-tunyok teuka bak. Ya Allah, kupeugah bak Droeneuh. Honda ka kupeubloe, ya Allah. Tameungadu bak Allah. Honda ka kupeubloe, neubayeue Honda lôn, ya Allah. Talakée bayeue lom. Ha, neubayeue Honda lôn, ya Allah, Teungku. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Di lôn neubayeue Honda Jazz. Tapeubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz. Tapeubloe dua boh ban, talakée nyang peuet boh. Ha, droeneuh mi, nyang na jeulamé keunan taloe takue teuh neulakée uroe jih nyang 20 mayam. Peubloe laju nyan. Jeulamé. Hai Teungku, jeulamé sayang, Teungku paki, Teungku, hai peue sayang jeulamé, meunyoe maté lakoe nyan meukawen ngon lakoe laén, ba jeulamé laén lom. Meunyoe maté lakoe nyan tajak keudeh cit mantap that, ideh ju talakée, "Ya Allah, ya Allah. Lôn, ya Allah, jeulamé ka kupeubloe, jeulamé lakoe awai, ka meuninggai. Neubi lakoe laén, ya Allah lah, nyang geulantoe." Awak Arab, awak Arab. Meureumpok awak Arab, oh, kok ganteng ureueng. Raya panyang putéh, oh, pokok jih kok woe panggai. Lakoe nyang ka na nyan jeuet meupaké bèk. Lakoe-lakoe Aceh nyang pane na, reutak-reutak tanyoe nunggu. Ha, ladôm raya panyang, hi na meu'oh saoh. Ladôm lagak ganteng beurewok ureueng simete kuto. Ha, meutanyoe peugah. Na nyang ganteng putéh bacut asam urat. Tapeucikok aki hanjeuet peuteupat. Ci beubeuhe teuh. Ha, nyang teungku-teungku, nyang meuteungku teuh angén. Ha, ci. Treh ju peubloe ju peue nyang na, ci treh. Na tanoh-tanoh ata pusaka peubloe ju keudeh nyan. Hanjeuet teuka-teuka ata pusaka. Duek deungon pusaka nyan. Igob ka iék JRG teuh ngon mantong ngon pusaka. Peubloe jak ju tanoh suci keudeh. Meunyoe meunan nyoe cinta. Hai, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nyan ka gisa bak seuhat bunoe cinta keupada Nabi, tapeurayeuk uroe lahé mi. Allah Taala meunyoe ka geupeumulia saboh-saboh beunda, geupeumulia beunda barang laén nyang meunyangkot ngon beunda nyan. Na muphom? Hana. Meunoe mangat muphom. Quran mulia peue han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Cicok kulét leumo nyang hana mulia nyan rhah beugleh adèe beutho peugèt keulapék Quran. Mulia peue han? Poh 3 malam ibeuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Icôm Quran. Ban icôm Quran ka meucôm kulét leumo, pakon ka meutipèk bak Quran. Ha ni. Cicok kulét leumo teungku adèe beutho peugèt keu tambo. Lhat bak meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk muda. Hana iteumeung kayèe ngon goe peunyampoh jadèe. Iék icok ipèh. Oh. Geureubam-geureubum dipèh tambo. Sangkira jipeugah haba itanyong lé kulét leumo, "Bang, keupeue poh 3 na hambo kèe?" Geuseuôt lé ureueng poh, "Sawo hai bangai." "Man sawo keupeue neupoh lôn?" "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Meunyoe meunan ci neukalon, até salah meungon meuramah deh. Maka dalam agama nyoe na adab berkawan, na adab dan hak-hak geutanyoe berkawan. Maka bak meungon nyoe teungku kon mandum ureueng jeuet tameungon. Iseuôt lé ureueng meunoe, "Alah penting, kita berkawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Teungku." Beutôi, jangan pandang-pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Na adab tameungon. Na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Seukeudar bayeue ie abéh urusan, hanjeuet ba u rumoh. Na ngon nyang jeuet ba u rumoh. Sidroe teungku tameungon ngon teungku, tabeudôh taba u rumoh, trok u rumoh geutanyoe, geuseumayang bak rumoh geutanyoe, geupeurunoe tanyoe seumayang, pulan hana beutôi geuprotes geutanyoe. Alhamdulillah, ya. Tapi na ngon teungku han jeuet ba u rumoh, i keudè kupi sagai. Itanyoe peurumoh teuh cukôp tari, putéh licén peurumoh, kôb lagak. Tanyoe lakoe hana ganteng. Tanyoe hana lagak, tanyoe lagèe na droe ju itam klé, ngon model droe keumeusé. I peurumoh kôb lagak, i sineng nyan pih lé kiban roh item ngon tanyoe meuramai. Rupanya kôb lagak peurumoh, nyan na ngon teuh laén, meusi na ngon teuh nyang agam, ureueng putéh raya panyang ganteng, nyan bayeue ié keudè bèk ba u rumoh. Meunyoe ka taba ba u rumoh, meuramah teuh. Itanyoe teuseupôt, tabeudôh tajak u laôt, idéh talaboh pukat, ijih i rumoh tanyoe ilaboh bak tuasan tanyoe. Han jeuet ba u rumoh, ka keuh seukeudar mantong. Ya, beuna. Meunyoe meunan adab beukawan. Rupanya ci neueu teuk bunoe, Quran watèe meungon ngon kulét leumo, meungon ngon Quran kulét leumo mulia. Tanyoe udép tanyoe lagèe. Meungon ngon ureueng gèt, ngak gèt tanyoe. Ikah nyang na Facebook, nyang na puta na ikheun, nyang na uroe nyoe TikTok, meungon ngon ureueng gèt. Mita abu-abu geumeungon, nyang ma abu. Bèk ngon abu cit ureueng gasien ngon abu laôt, ka meuramai. Ya kan? Uroe jih kan teutakheun sang keumeungèh jitamah kheun keu lôn macam ikheun. Uroe nyoe ka rhot watèe. Ha, ilôn ka hana beungèh ku keu ikheun keu lôn, tapi bak ikheun keu ulama, iteunak ulama, hai taeu. Nyan ka. Nyang meunan meungon beugèt. Na ka deungö? Mita ngon nyang gèt. Inan minan deungö mantong. Ha, ka. Meunyoe meunan cit neukalon teuk. Hai. Aneuk miet muda nyang na di Bantayan Barat, na tom neueu ureueng teuh mumat jaroe ngon sidroe ureueng meunoe iteugom. Iteugom jaroe icom ibalek. Ibalek-balek. Na kan? Ureueng nyang icom jaroe nyan kan? Na. Soe inoe meusi? Abu Paya Pasi. Na hawa jaroe kah beuicom lagèe nyan? Hawa ku teungku. Hana payah beuet. Hana payah beuet nyoe nyan masalah. Man kiban cit, meungon ngon ureueng nyan ju. Ngon abu nyan meungon. Meungon ngon abu Keudè Dua, meungon ngon abu Paya Pasi. Ngon ureueng nyan ju jak, jak beurapat ngon abu Paya Pasi. Teutrok abu Paya Pasi, teugom ju siap, ya. Nyan bak jaroe abu ju. Mat jaroe abu, ya. Culok jaroe tanyoe lam geutik abu. Watèe jaroe abu lam geutik tanyoe, meunoe tawa. Teujak abu kan ka iteugom lé gob jaroe abu, siap iteugom jaroe abu icom. I jaroe tanyoe cit lam geutik abu, tajok ju jaroe tanyoe. Malam 10 droe ureueng èt lhèe ka meuramah iteugom jaroe tanyoe icom. Jaroe abu dibalek-balek iteugom jaroe tanyoe. Jaroe icom, teuingat lam até teuh mubuet, lheueh nyan cirek keuhan takheun. Ngon pakon icom jaroe tanyoe, tameungon ngon ureueng icom jaroe. Watèe peumulia Abu Majo Khauri, tanyoe di sampéng, silakan. Ah, ni, tanyoe ka meukanduri. Meunyoe meunan meunurot ngon ka Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan. Meugeupeumulia teuk barang laén nyang meusangkot ngon na, lôn peugah bacut-bacut malée. Hai mi eu. Trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Kon uroe Maulud mantong mulia. Silop Nabi mulia. Lôn ceurita keu silop yôh. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Uroe nyoe Masjidil Aqsa nyang teungoh jipeutheun lé ureueng Palestina. Masjid mulia, lhèe boh masjid paling mulia di dunia. Pertama, Masjidil Haram, kedua, Masjid Nabawi, nyang keulhèe Masjidil Aqsa di Palestina. Meunan péng tajak keudéh. Rindu teuh. Ikah nyang inoe lam kawan nyoe, hana ka keubah aka-aka baroe sa keudéh tajak. Tatéh lom, meunan udép keulayi aka nyan. Bèk inoe até-até Aceh inoe ka jeuet lagèe nyoe ju. Idéh tatéh keulayi. Sakét até teuh taeu. Hai mi Nabi Musa, watèe geuneuk tamong lam Masjidil Aqsa watèe nyan, geubeuet gaki, silop bak gaki. Neukheun lé Allah Taala, "Musa, suet silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam meuseujid. Meusti tapeutamong silop lam meuseujid jeuet, Teungku? Jeuet. Pakon jeuet? Lam Masjidil Haram ipeutamong lé ureueng. Man cara jih, cok silop, rhah beugleh, pasoe lam plastik, pulop. Maka peutamong silop cit. Peuduek lam lantai, peuduek lam meuseujid, bèk cue silop. Meusi ngon ipatu jeuet teungku. Ureueng jaga Ka'bah, peulisi jaga Ka'bah, pakai ipatu. Meusi bak meuseujid tanyoe jeuet teungku tapasoe tamong ipatu lam meuseujid, jeuet. Pakon jeuet? Dalam kitab na huköm sampôh dua sipatu. Ya, gurèe? Ya. Huköm sampôh dua sipatu, meusi lheueh neutueng ie seumayang ka suci, nak neusôk sipatu. Teududoe neubeurangkat neujak, neuék moto, neuék moto. Dudoe pruet iteubiet geunteut. Piôh bak saboh meuseujid keuneuk seumayang lom droeneuh. Treun ju ngon ipatu nyan tueng ie seumayang beugöt ju, teutroh bak ipatu, hana payah sut aki teungku. Hana payah sut aki bak ipatu, cok ie sampôh ateueh sipatu. Jeuet. Tapi dengan syarat-syarat tertentu. Sipatu beututup tumèt, beubèk tumbôh ie sipatu nyan. Meusi lagèe ipatu pacok kan? Jeuet. Teuma hana soe peubuet bak tanyoe dan hana peue tré-tré peubuet, abéh teuh. Meusi tatamong lagèe nyan ngon ipatu ju, ipatu syarat beugleh bèk meunajih. Mai Arab teungku ka hana najih. Hana nyang di sekitar Masjidil Haram nyan pane na unta, hana binatang, hana gleh ju. Nyan jalan-jalan irinso deh. Jalan irinso. Mai tanyoe meunyoe lagèe nyan peue, peue salah? Ngon Pajero Sport tajak. Pakèk ju ipatu lagak. Teutrok bak meuseujid, tayue peudong ju bak teurah nyan ju siap ju. Ya, meusi lagèe meuseujid teupin batèe nyang kana seumén ju. Taék ju keunan. Tueng ju seumayang, tamong ju lam meuseujid. Teuma i Aceh hana peue tatéh, imat ramé-ramé lam WC seumpom. Pakon iseumpom teungku, ikheun pungo. Ngon ipatu tamong meuseujid. Ya, padahai awak kheun pungo. Han taibeuet. Jareueng, maka nyang jareueng-jareueng hana peue tapeubuet nyoe. Contoh lagèe ureueng bi saleuem. Adab cara bi saleuem, ureueng sidroe bi keu ureueng ramé. Meusi tajak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," tu ureueng. Tajak sama dia, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana aneh, tapi ci neuseutop moto rayeuk saboh, boh Kurnia Anugerah. Oh, neuseutop blak idang. Ho, banda. Neuék ju neukheun, "Assalamualaikum." Nyoe bina ureueng lam moto geuhah bah. Nyan cit ingat laju, nyan geuramah ju, ya awak lakèe seudeukah. Awak lakèe seudeukah. Padahai teuh neujaweueb banda cit. Seubab hantom ureueng peubuet. Nyan meunan. Rupanya Nabi Musa ka geubeuet silop, suet silop. Bèk pakèk silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Meubruh Nabi Musa geusuet si, itu Nabi Musa. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langèt. Ban tujoh lapéh langèt nyoe teumpat mulia. Nyang tinggai di langèt makhluk mulia, malaikat. Nyang tinggai di langèt nabi-nabi. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, macam nabi dum tinggai. Nabi Muhammad geuék u langèt ngon silop. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, langèt keutujoh. Watèe trok bak langèt nyang keutujoh, hinan na aras. Aras teumpat nyang paleng mulia di langèt. Rupanya watèe trok bak aras nyan hinan meusapat malaikat, aras, kursi, loh, kalam. Nabi tanyoe muphom nyoe teumpat mulia, maka Nabi geusuet silop. Teungoh geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bèk suet silop. Gilho aras nyan ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, leubeh mulia tayub tapak aki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan kareuna gata Muhammad, meusapeue han lôn peugah, meuarah tan. Gilho aras ngon silop gata, ngon silop juga ék Nabi Muhammad kareuna peurintah Allah. Nyan trok bak silop geupeumulia lé Allah, silop Nabi meunyangkot ngon na, nan tu'oh silop Nabi. Silop Nabi lakèe meu'ah nyang na sôk-sôk tupi haji lagèe nyoe nyang putéh ladôm kan. Ka na watèe nyang na meugamba meunoe. Gamba sab garéh meunoe teupeudong meunoe lagèe hi pintoe geureubang meuseujid ka na ya teuh ulèe teuh, ha. Nyan keuh nyan replika silop Nabi Muhammad. Man keupeue peuduek bak ulèe Teungku? Ulèe adalah aras. Aras artinya tempat yang, aras bak manusia ulèe. Nya, maka peuduek bak ulèe nyoe teuh. Keumuliaan silop Nabi Muhammad bak ulèe. Padahai tanyoe keu na ulèe laén di miyueb. Hai maksud jih ulèe teuôt, bèk ho laén po. Tapi karena aras makna tempat yang tinggi, peuduek bak ulèe nyoe. Ya, neukalon. Meunyoe meunan trok bak silop geupeumulia lé Allah. Mi eu. Ahli nyan mulia Nabi, geupeumulia darah Nabi lé Allah. Darah-darah mulia. Bak saboh watèe Nabi neubeukam. Nan deungoe lé beuo teuk. Peue kaji apa? Nabi neubeukam. Watée neubeukam Nabi tanyoe Teungku geucok darah geupasoe lam kaca lagée nyoe. Ha, pasoe darah lam kaca geupasoe darah. Ha, pasoe darah lam kaca lagée nyoe. Maka na sunat beukam. Peuteubiet darah. 40 uroe sigoe geuyue beukam. Pakon uroe nyoe ureuëng keunong stroke? Tekanan darah tinggi. Karena darah tinggi that han ék lé ipompa, darah han ék dicerna, sehingga kan bum reubah stroke. Jameun na ureuëng keunong stroke? Di Bantayan nyoe hana. Pakon hana? Hana darah tinggi di jameun. Uroe nyoe watée ditensi darah tanyoe na darah 500 iék. Gara-gara iék darah 500 reubah. Jameun hana. Pakon? Seubab ureuëng Bantayan nyoe jameun Teungku hana jeuet keu peugawée. Ureuëng Bantayan beungoh geujak u blang, pulo nyang pat batagoe nyan. Ya kan? Dama pulo, cit buet nyang pat kon blang mandum. Dah beudah ban beungoh jak u blang. Watée geujak u blang ikab lé lintah. Tée geuwoe siat lhée-lhée boh lintah. Bak droe geuh lhée boh, bak leumo dua boh, mong boh upo lintah. Meuhuhu darah. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Tabeudôh tajak u keudè jameun, lam keudè taduek ka meureuet, ka rhot darah. Hana peue. Rupanya ka rhot darah. Iteubiet darah. Hana ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok. Hana ikab lé jamok, ikab lé pijét. Pokok jih bagian darah saja. Man lé i blang siuroe dua siuroe beungoh tajak u blang, seupôt tajak u blang, darah sabe teubiet. Rak na keunong darah tinggi. Cit anseb darah sabe. Maka ureuëng awai sa ka geujak keunong sie kaméng lam blang, pajoh khauri si blang geukheun, "Ya, tambah darah. Ya, tambah darah. Tambah darah." Cit darah hana lé, pahan geutambah. Uroe nyoe soe taneu lom. Ureuëng ka abéh keureuja hebat-hebat. Taeu Pak Camat tajak, jak bak khauri blang. Geujak duek-duek sagai pem-pem nyoe, duek-duek peugah-peugah haba. Nyoe na cok HP foto-foto. Pajoh cit ka hanjeuet lé. Nyoe. Saat nyoe lôn kalon kan geukheun bak lôn, neupiôh keudeh bék lé, neuboh di rukok, batok ni. Nyan, uroe nyoe barô kupingat lôn, jihek kupingat geuh nyan. Lam keuleumbu geupiôh rukok. Nyoe rahsia Pak Jamal. Ah, sebenarnya nyoe peugah, tapi ka rhom peugah. Sebab palak aku bagi atam lôn tu. Ilôn makanya gubernur. Bukai lé, kan nyan lôn kupeugah. Uroe nyoe kaya ibuet si kaméng. Wah, darah tinggi. Ibuet keurupuk meuli, asam urat. Ibuet boh reutiek, hai uma, nyan pih alergi. Ibuet udeueng wat, aduh, kolesterol. Keurupuk muling hanjeuet, si manok hanjeuet, si kaméng. Péng kok jai, puta dan pajoh. Tiang listrik tagureng. Ka geupeuyö lé Allah ngon udeb. Nyang le-le péng ka hanjeuet pajoh, nyang gura nyang jeuet pajoh ka hana péng. Teuh tajak bak dokto sakét até. Bai ureuëng kaya ipeugah lé dokto, "Pak, droeneuh udeueng wat hanjeuet keunong, susu bék keunong, Pak. Nyang leumak-leumak bék neupajoh, Pak. Sie kaméng hanjeuet." Uta taneuôt meukan batée tareuboh talawok ngon u. Ya kan? Nyan di ureuëng kaya, nyang gura teuh keunong tanyoe gasien. Bai peuriksa, "Aduh, Pak, darah kureueng, nyoe beu le kacang ijo, susu, Pak." Alèh nyan si kaméng teugoe-goe, cit han ék tabloe. Maka karab rot tareugam bosoh, pat kusoh sigoe, dokto geutageulet ma, keupeue keu lôn nyan jak peugah. Ikei ka jameun nyan hawa aku. Ya, mi kan? Ah, udeb hana tatu'oh lé ka, ka. Teungoh geupuya-puya udeb lé Allah. Ngon makanan geupuya. Nyang barakan, teugeue kaméng gob blang-blang, geutiyup, puak, pum, puak, ngon tanoh geugeulawa kaméng. Uroe nyoe ka keu kaméng, keu sie kaméng, ya. Untông jipeugah kaméng, dam jipeugah haba kaméng, keu kaméng. Uroe jih neutiep kèe saboh nyan. Uroe nyoe kaya neukeu kèe. Ka. Uroe nyoe hai mi nyang keunong darah tinggi jak Medan. Teutrok Medan na terapi lintah. Icok, icok bak ruang ngon jarom, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Theun di ureuëng ikab lé lintah, peupeuet boh ipeukab lintah. Ladôm bak muka, na bak muka ipiep lé lintah. Na nyang sakét ulée, ikréh ulée, icop bak ulée, iteubiet darah ipeukab ju bak ulée. Theun ikab lé lintah. Teuka ijo lintah, bup rot ka troe lintah. Tanyong berapa? 300.000. 300 ribée ikab lé lintah i Medan. I Bantayan, lé ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa?" "Itu lintah gratis, Bang. Singoh neugisa lom." Ya kan? Maka Nabi geubeukam. Watée lheueh neubeukam Nabi, neucok darah neupasoe lam kaca. Watée lheueh neupasoe lam kaca, neuhôi sidroe ureuëng, "Hai keunoe kajak ilée." "Peue, ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasöm siat. Bék na ureuëng kalon meusidroe pih beuh." "Oke, ya Rasul." Geucok ju darah nyan. Meugeuba plueng teuk darah. Watée geuneuk söm tinggai, geunyom nyoe kusöm hinoe na ureuëng kalon. Kadang na imeusöm inan ilikot-likot, ilikot bukét nyan. Geubaplueng lé keudeh-keudeh piye geuh. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan meutinggai geuteuk. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Supaya beumeujampu ngon darah lôn, kiban cara? Ci neuseumiké siat. Jieb, maka geujieb. Ka bunoe ka reuncana jieb ie, teuma peugah ceurita nyan bacut. Geujieb darah Nabi, geucok plôk geuboh. Geugisa ureuëng nyan bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "100% aman." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn." "Kiban neupeugah?" "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Tapi na neukheun lé droeneuh, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Ka na neukheun?" "Hana." "Meunyoe meunan darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn, ilôn kiban, ya Rasulullah?" "Nyang keu lagée nyan ju." "Kiban lagée nyan?" "Nyan keuh mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Nyan, neutrok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureuëng inong bék sampoe eunteuk woe rumoh lakoe batok darah khu u theun glah ya jieb. Meusigoe bandua lam nuraka takot. Nyan padum boh ka geupeumulia lé Allah, geupeumulia silop, geupeumulia darah. Meunyoe tapeugah ceurita, panyang ceurita. Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nan Nabi Muhammad, soe nan? Bunoe kali kheun bak lagu, soe nan? Muhammad. Nyan nan Nabi Muhammad mulia. Maka watée taboh bak nan bak sidroe ureuëng sampoe lôn meunoe geuceurita. Pernah lôn ikuti almarhum Abu Keuniré nyang i Bagok, kan? Abu Keuniré. Watée geuseumeubeuet Abu Keuniré, geupeugah lé Abu Keuniré, "Meunyoe takhanduri di rumoh geutanyoe, khauri udeb atawa khauri maté, supaya khanduri nyan beureukat, neuundang ureuëng sidroe nyang pajoh khauri nyan beurôh sidroe ureuëng lam kawan nyang nan Muhammad." Ngat beureukat khanduri. Nyang nan, tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bék meusambong ujong. Bék Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad Yusuf, bék nyan. Muhammad ju nan. Bék entik droeneuh bang puah Muhammad tok, na nyang soe nan Muhammad, na pakèk tok. Neuhôi ureuëng nyang nan Muhammad neuyue pajoh khanduri, ngat beureukat, sampoe lôn tanyong bak Abu watée nyan, "Abu, meusi Muhammad nyan pancuri, pakri, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Urusan ceumeucue, urusan jih ngon Allah. Nyang khauri tanyoe ka hana mungken jak ceumeucue bak khauri tanyoe," lé Abu. Ya, nyoe untuk keberkatan. Maka trok bak nan. Maka Allah geumeusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Han lôn azeueb demi keumuliaan lôn, demi keutinggian lôn, la u'adzib. Han lôn azeueb man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Trok bak nan saban ngon nan Nabi na mulia. Maka ada asmaun Nabi, ada Asmaul Husna, nama-nama Allah, boh nan lagée nama Allah nyan. Soe na Asmaul Husna nyan? Abdullah, Abdurrahman. Bak Asmaul Husna kan? Ka na meunan? Boh. Maka ureuëng nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang nan Abdullah. Nyang ureuëng phon that geuhôi. Abdullah, nyang ubé peureuté Abdullah meurangkat mandum. Ureuëng awai geuhôi geupareksa. Ahli nyan likot nyan barô Abdul-Abdul laén. Abdullah, Abdurrahman, Abdul Latif. Hanya Abdul Somad. Likot nyan Abdul Wahid. Droeneuh ho, lôn ka glah sang. Maka peugét nan, boh nan beugét. Maka watée nan Muhammad han jiéjek-éjek. Nan deungoe? Ha, ikah dek, ha, nyak. Bék watée ikheun nan soe nan Muhammad, tamah Muhammad beng to geuntot geujeuet kaméng. Han jeuet kheun. Mulai malam nyoe beutingat adoe meutuwah. Nyan desya ureuëng nyang éjek-éjek. Droeneuh mi meunyoe aneuëk neuikheun meunan, boh campli bak babah, neutampai, pakon diéjek nan Nabi. Sabab sifeuet ureuëng tanyoe Teungku, nyan sifeuet ureuëng tanyoe. Itanyoe asai ka meunyangkot ngon droe teuh ceukai jek. Keu gob ha. Neu contoh lagu mantong. Itanyoe lagu gob han tai jek. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting. Ke mana, ke mana, ke mana, ke mana, ke mana. Bahasa Aceh puta ke mana. Ho, na tom ureuëng jak jek. Ho, ho, ho. Hana, han tai jek karena lagu gob. Dudoe teubiet nyang keudua viral lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 sambalado. Kan samba ya. Meunyoe bahasa tanyoe kon belacan. Na ureuëng geukheun belacan, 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 belacan. Hana, pakon lagu gob. Tapi ci neu meunyoe lagu droe teuh. Ci neu lagu droeneuh na, nyoe lagu droe teuh beuh. Lagu Aceh, lôn keumeuk kheun lagu saboh ka bunoe ka hawa ku. Awak meulagu dum, meunoe cit lagak-lagak tai keu lagu. Ilôn cit pane su ka tiep-tiep malam ka, tapi lôn kheun bèk neudeungoe su, neudeungoe lagu. Neu lagu nyoe pernah viral di zaman tahun 60-an. Awai-awai lagu nyoe cukôp viral lagu nyoe, meunyoe teungoh prang, geuwoe muprang, geuduek ramé-ramé kheun lagu nyoe teunang puléh. Meusti takheun bak aneuk miet layon teungeut, meunyoe lagak su kon aneuk miet teungeut mamai pansan. Dan lagu nyoe meusti takheun Teungku Imum ék geudeungoe. Adak beu-abu that sang binéh Abu Paya Pasi tajeuet kheun lagu nyoe. Adak abu pisang meuanggôk-anggôk ulèe geuh lagu awai that. Hana meusoe peungarang tapi pernah viral di zamannya. Ci neudeungoe lagu nyoe. Hai nyak ci ka deungoe lagu lôn kheun sigoe. Nyoe lagu awai. Ci neu beuh, takheun lagu deh jek. Bungong jumpa, bungong jumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubèh-teuleubèh indah lagoina. Putéh kunèng. Meujampu mirah. Gajah ma kah peulara. Putéh, kunèng, èk kaméng. Kaméng teuh toh èk model nyan. Nya ya jek. Padahai lagu nyan cukup lagak. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayôn. Lurông siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Meunyoe ureuëng lagak su keu nyan, kok mangat lagu nyan. Nyoe kan? Ha, tapi watèe yè jek lé ureuëng. Maka dak pendakwah lagèe nyan. Tanyoe tiep beungoh ta-eu bak TV na pendakwah. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Hantom pernah taijek. Tapi dakwah nyoe, dakwah kamoe ya Aceh, dum ya Aceh. Nyoe lagèe lôn peugah saat nyoe, nyoe ku kutrép ka lôn peugah haba nyoe. Ka trép ka nyoe, ka teungoh 12. Nyang bunoe masalah seumayang lôn peugah, tapi ci neu-eu teuk nyoe, kamera malam nyoe, lé seupôt-seupôt api. Awaknyan ipeuék bak YouTube. Nah, ipeuék bak YouTube. Watèe ipeuék bak YouTube, nyang keubat lucu nyan tagai ikoh. Meudikomen di ikheun keu kèe peue nyang teusuet. Nyoe kah nyang po HP, nyoe kudeungoe dari Bantayan, nyoe ka preh kujak wak tuntui keu. Peuramah keu tiga kali nyoe. Nyoe ka peugah-peugah buet lagèe. Nya. Iya jek. Ah, ni Teungku nyan, ko hét ni. Péng saja lam ulèe geuh, péng. Ilông péng lam ulèe, jumpang péng lam ulèe ni peugah. Ka, meunyoe meunan ci neukalon. Tapuwoe keu ceurita nan Nabi. Hai mi, Nabi nyang phôn geupeugah lé Allah peue Nabi, na teuingat? Nabi Adam. Neupeugah Nabi Allah Adam lé Allah, geupeugah Siti Hawa, bandua lam syeuruga. Dua geuh lam syeuruga. Nabi Adam hantom pernah saboh uroe geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Padahai andai gata geukheun cocok, memang gobnyan dua geuh lam, tapi hantom geukheun. Tapi na aneuk muda Bantayan ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itanya lah ni nang nyang laén bang, nyang laén ngontrak dik. Bai peuriksa mandum ata gob, HP ata gob, silop ata abang, ileue ata adik itu. Nyang nyoe ata jih, teuh eunteuk pruk nyang keu nyang ata jih. Tapi kheun dunia milik kita berdua. Nabi Adam hana kheun dua geuh lam syeuruga. Rupanya geupeugah Iblih, Tuhan, meunan até Iblih. Di Iblih kalon ateueh Siti Hawa ngon Nabi Adam. Dua geuh geumayang-mayang, nyan cukup seunang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Teuingat Iblih, kiban cara nyoe awak nyoe dua beuteubiet. Meunyoe teubiet awaknyan dua teuntée tinggai lôn lam syeuruga, sidroe kutinggai, kok mantap keu Iblih. Kiban cara? Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, nyoe bak kayée nyoe laén pajoh peue nyang Hawa, nyoe bak kayée nyoe, wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bék kapeutoe droe keuh. Meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Gét ya Allah. Ideungoe lé Iblih keuseumpatan. Irayu Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nyoe singkat-singkat lôn peugah Teungku, karena ka jula. Rupanya Nabi Adam roh meupajoh boh kayée nyan ngon Siti Hawa, bandua geupeuteubiet lé Allah dalam syeuruga. Kôb seunang Iblih, nyan keuh bahagia. Rupanya Iblih nyan lam syeuruga kon meunan akai, beususah gob galak. Nyang keujeuet Iblih asai ka susah gob kabeh. Poncong ijak rumoh tanyoe nan tuoh ijak poncong, na tam pernah meureumpok-meureumpok poncong. Hana, bak TV neu meunoe contoh, nyoe neu sifeuet poncong. Poncong nyan Iblih. Teujak Iblih ka meunoe tok-tok pintoe. Teungoh malam. Hana ikheun assalamualaikum. Geubeudôh ureuëng po rumoh geukheun, "Soe nyan? Soe? Buka pintoe." Hana ureuëng ho. Soe lé? Ka hék, soe, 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 dudoe geugunci. Tamong lom barô siat, tok, tok. Soe lé tok-tok pintoe sabe? Ka peugah soe bék ka mayang hai nyoe. Ha, buka pintoe lom. Hana lé ureuëng. Geugunci lé lom. Itok-tok lé lom. Hai kok buka lé. Sabe ka mayang-mayang. Teuh-teuh hana. Soe lé, cit ka peugah beusoe lé beubeutôi. Nyoe sigoe teuk, ha. Dudoe geujak buka lom. Paih geubuka sigoe teuk, idong ju poncong timang bak ba pintoe. Watée geu-eu poncong pansan geuikak nyan, puam! Puam pansan. Nya kan? Gobnyan geuklik ubé raya pansan di poncong. Di poncong. Ikem. Nya kan? Nyan baru beurangkat poncong. Rupanya poncong nyan asai ka susah gob, seunang that jih. Meunyoe na ureuëng bantayan asai susah gob seunang gobnyan, gobnyan galom maté ka jeuet keu poncong. Nyang ka nyang sifeuet nyan. Gob bloe moto reuet lam lueng, cak Ali, cak Ali, poncong. Ha, seunang gob. Rupanya Iblih nyan bunoe ipike ka teubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa, ipike tinggai jih. Rupanya jih geupeuteubiet lé Allah. Nabi Adam ngon Siti Hawa teuntreun u donya geupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah. Iblih meunan geupeutreun u donya, nan tuho ijak Iblih phon. U laôt. Iblih meunan treun u donya, ijak u, nyoe ci deungoe beupah. Bék enteuk lakoe woe laôt neukheun, "Eh, ka iwoe Iblih lôn." Soe peugah, Teungku Wahid. Beudôh lakoe droe geujak telepon lôn, lôn ka meuramah lom droe ku. Padahai droeneuh salah deungoe. Iblih jak u laôt ka jak kawén kot. Iblih jak u laôt ka jak manoe laôt, peue cit jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka meuramah. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka langgar peuraturan Allah, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Jak peugah bak eungkot. Di eungkot bai deungoe, peugah bak eungkot laén. Eungkot nyan peugah bak eungkot laén, nyoe kok bagah eungku. Ukuran mantong laôt ju suap meupeugah-peugah ju bak grup ibagi. Allah Taala geukalon, oh, nyoe meunyoe nyoe ceurita, panyang ék u darat ceurita. Bék panyang ceurita, geucok eungkot, geutarek lidah lé Allah. Geusuet lidah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Lam kitab Mukasyafatul Qulub. Peunyeubab eungkot hana lidah. Nyang keujeuet binatang laén mandum na lidah, uleue na lidah, kok bahaya. Leumo-leumo na lidah, ikeubeuet cit ubé silop Mirado lidah. Tapi eungkot hana patéh singoh neupreh mugée. Kheun bak mugée, "Eh, mugée, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé mugée empat surée neucok lidah droeneuh neusuet. Geupinah lidah. Nyang keujeuet pakon geupinah lidah? Meuupat keu Nabi Adam. Maka dalam kitab geupeugah, ulama-ulama tasawuf nyang ahli-ahli tasawuf nyan sampai na rumoh geubinéh laôt, tapi han geupajoh asoe laôt. Artinya geupajoh makanan darat nyan. Manok mantong pajoh meusi sisie, sisie eungkot han pajoh. Pakon? Eungkot nyoe pernah bermasalah jak peugah kesalahan Nabi Adam. Itu ulama sufi, nyoe hana musti meunan kan? Tapi nyang peureulée na peugah, lidah eungkot geupinah lé Allah gara-gara kheun keu Nabi Adam. Maka ureuëng nyang galak kheun keu gob, nyan di akhirat geusuet lidah lé Tuhan. Nyang abéh ya geutanyoe kan di akhirat, watée maté geupeukreueh li, Padahai meunyoe maté, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Adak meusa itikira iteumeung kheun la ilaha illallah kheun Tuhan, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Bi ghairi hisab, bak saboh hadis, hana geupareksa sapeue. Tapi bak maté nyan payah meuteumeung kheun la ilaha illallah. Rupanya na ureuëng teuh geupeuratéb, "La ilaha illallah," geupeuratéb idong keu imum. Hanjeuet kheun ku, galak mupat. Teuha babah iteubiet su. Ah. Geutôi deungon imum peue ok ma kok. Ka kheun ju keudeh, "La ilaha illallah." Iji mata tata. Ah. Geutôi deungon imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadi maté pahan. Ilong onda-onda gok pakai oh. Rupanya payah meuteumeung kheun, "La ilaha illallah" nyan meunyoe lakheun meunoe mandum jeuet, na trok bak aneuk miet jeuet, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kan jeuet ka lakheun, kan? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam tuléh bak status. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam hana soe like teungku, hana soe suka, geusuka lé malaikat. Nyan tuléh. Bèk lagèe haba lôn peugah bunoe. Di Arab, teuta eu bak punggong moto, "La ilaha illallah." Ubé raya meutuléh. Atau meunyoe kon nyan tuléh, "Hadza min fadli Rabbi," tuléh. "Inilah karunia Tuhanku." Bak punggong moto ureueng Arab. Teuta jak i Aceh, mantong eu bak moto geureubak, "Kutunggu jandamu." Na yai tuléh lama nggak pulang. Begitu pulang, eh, nggak lama. Macam tulisan. Tajak u bak teungoh kota, ipeuduek TV bak lampu mirah, i pemerintah, utak raya TV, mulai di inan, sarung wadimor, listrik inan. Ini lampu mirah, meutajingeuk, nonton TV bak ma teuka nonton ta-eu TV inan. Ta-eu, dia nyang mitin-tin, dia urung tun, tun. Itu lain-lain nonton TV. Pupul inan, ipeuduek bak lampu mirah TV, pemerintah, ka ilah bak pos jaga keudeh. Itu sabe salah alamat. Ka, iji bak lampu mirah dah meudeh tuléh tulisan mantong, "Hati-hati, jangan melanggar, jangan menerobos lampu merah, kecelakaan." Ka meunan, nyoe kon TV peuduek inan. Ta-eu, teuh inan meunyoe lansai peuleumah bak bangka, peuleumah bue inan. Lalé, bukai lé. Teupông, ha, teupông. Po namiet ka gadoh ayah. Ka, nan deungoe mantong mi. I Nabi Adam meunan treun u donya, peue buet keu Nabi Adam? Klik. Nabi Adam meunan treun klik laju lunggu. Dina klik Nabi Adam kon siuroe, kon siminggu, kon sibuleuen. Arab bèe 300 thon klik sabe Nabi Adam. Un, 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 un. Ie mata jitreun, ie mata ka lagèe laôt jeuet i likot. Rupanya jeuet binatang. Teuh jeuet binatang, jak jieb di ie mata Nabi Adam. Watèe jieb kok mangat. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, meumalèe teuh Nabi Adam. Watèe malèe Nabi Adam geulapor bak Nabi Adam geuteupeue basa binatang. Nyang keujeuet nabi-nabi nyoe mandum jeuet basa binatang. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba, jeuet peurintah binatang. Nabi Muhammad pun lom. Maka ka nyang takheun-kheun kan? Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina lalan jameuk pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyan Nabi, binatang kleuet hantom jiplueng meurumpok Nabi, pakon peugah haba, geusuk-geusuk Nabi. Hi tanyoe tatawoe rumoh kaméng igrôp pageue. I kaméng pih teuingat, han tagrôp keudroe, geupeugrôp i geuh nyan. Tatagrôp keudroe, aki miyueb, tageupeugrôp geuh nyan, aki ban peuet boh langét. Binatang iteupeue akai tanyoe brôk. Tatawoe rumoh, mie deungku, mie ong, bum rak jeuneula igrôp. Ikheun mie ong kago, kago, kago. Asai kago geuh nyan meuramah. Tageupajôh indomie, asoe geuh nyan kuah lam mata kée saja geupeuek. Itanda binatang. Trok bak ayat kaméng. Na ureueng tageuteumong kaméng, kaméng gop. Geucok kaméng ku, geumita nyan tem kueh, plôk kueh, geuculok teuh ulèe kaméng lam tem. Jiplueng kaméng mantok keunoe, mantok. Tai meusu gura kaméng. Barokon su kaméng, mbèk, mbèk. Karena ulèe lam tem, peng, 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 peng. Nyang, hai ka ulèe lam tem ka laén tu. Agèe su uleuk. Su uleuk ncong bak u, kukutruguk, roh keudeh. Cicok leuek pasoe lam guci, kukutrugeng tu. Hai bèk contoh bak jak u talon peugah, neutok geunteut, lai ija thon, lai ija bulut ka beda tu. Nyang lam ija tu, pru, halo gini. Lam ija bulut. Oh. Buka peubuet ka keunan. Keu ceurita Nabi Adam lom. Rupanya Nabi Adam geujak lapor ubak Allah, "Ya Allah, peue ta Adam? Ya Allah, binatang nyoe jak ejek lôn." "Peue ta jak ejek?" "Ipeugah ie mata lôn mangat, ya Allah." "Ka beutôi?" "Beutôi." "Kon bak jih mangat, bak lôn leubeh nikmat," kheun Allah. Rupanya ie mata ureuëng nyang klik karena dosa itu lebih nikmat di sisi Allah. Apui lam donya leuen ngon ie, Teungku. Meunyoe meunan na apui nuraka leuen ngon ie. Ngon peue? Ngon ie mata geutanyoe. Maka beu le klik daripada khem. Peue lom teuingat keu dosa? Itanyoe hai tem mata nyan, Teungku. Ci woe rumoh teuk peuleueng lampu duek ngon peurumoh, ingat keu dosa beuteuklik. Nyoe reutak nyoe ban teuingat ci teukhem laju. Ban tapet mata teuingat. Ha, ah, ah, ah. Geutanyoe lé peurumoh ngon likot, keupeue neukhem, geutu'oh lakoe, kiban teukhem watée meucewek dua rubai tangieng lam blang. Dudoe meugeukhem teuk peurumoh. Geutanyong lakoe keupeue takhem gata, geutu'oh peurumoh kiban teukhem watée rubai tangieng nyan, ilôn ata ateueng, droeneuh keu laék keu beuret. Payah beuteuingat keu dosa. Bék tapeugah jiôh, sithon tiga mantong. Sithon tiga malam uroe raya kan. Lheueh tateukeubie Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang ka lheueh tapeugah kueh nyan. Bolu timphan ka tapeuduek bak sagoe, tateukeubie ju mimong blaih goe. Nyan taduek ju bak sagoe. Malam uroe raya. Tapeuklik ju beuraya, tameungadu bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Dosa lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Teuingat ku keu dakwah Teungku Wahid geupeugah beutôi, hana kujak beuet, ya Allah. Manyak kukon hantom kujak u dayah. Ubena teungku-teungku geuyue jak lôn mandum bak jalan Allah, tapi teunyata ayah lôn geuyue jak bak jalan Jokowi, ya Allah. Oh Tuhan. Nyang keudua, dosa lôn tinggai seumayang, ya Allah, le that tinggai seumayang. Watée nyan kujak kuliah, ya Allah, tamong kuliah poh 2, woe 6.30, hana kuseumayang asa. Watée keuneuk seumayang asa, ya Allah, jipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, hari nyan lôn, ya Allah, dosa lôn nyang paleng rayeuk kubuka aurat, ya Allah. Watée nyan hantom kutôb ulée, ya Allah, kareuna ôk kurebonding. Na nyang sigoe, ya Allah, hawa ku, kucét ôk warna putéh. Teuh kuwoe u rumoh, hana geuturi lé mak ku. Geukheun lé mak, "Nek piôh." Mak, lôn nyoe, mak. Soe? Lôn, soe lôn? Si Nur. Ka kalét ku keu Nur. Kupike nek jaroe. Ahli nyan dosa lôn, ya Allah, kusôk seuliweue keutat-keutat that. Han kusôk, ku-eu gob sôk awak ku. Na nyang peureunah, ya Allah, bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Nyang sigoe, ya Allah, cukôp keutat, kusôk muper bak phara likot. Ukoran kutoh geunteut hai teubiet. Kan hai teubiet, hana ituho teubiet, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon dosa lôn, neupeuamphon dosa mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan. Watée geupeulahé lôn u donya, ya Allah, sesar geuplah pruet lom, ya Allah. Pruet geuh geuplah, ya Allah, bak geupeuseulamat lôn. Abéh péng yah ku 7 juta bak rumoh sakét Sibram. Watée nyan gohlom na, peue ata nyan, JPS putai geuh. Hana JKA lom, ya Allah. Bayeue na hana beurlaku bak Sibram, keucuali bak Sibrum. Neupeuampôn desya mak lôn, ya Allah, nyang peurtama. Nyang keudua, neupeuampôn desya ayah lôn, ya Allah. Uroe malam geumita péng. Hana thô luweue kolor geuh, ya Allah. Na nyang poh 3 malam lam blang, jak ateueng geupeuék ié, geucuek ié gob. Hai kupike, ya Allah, neupeuampôn desya ayah lôn. Meunyoe ka neupeuampôn desya ayah lôn, ya Allah, neupeuampôn desya mak tuan lôn, ya Allah. Gét that akai mak tuan lôn. Raja manusia gobnyan. Asai ka kujak lôn rumoh gobnyan lam leumueng lôn, geuyue mita gutée. Hari nyan neupeuampôn desya ayah tuan lôn, ya Allah. Raja manusia gobnyan peuet boh keu aneuk miet lôn. Mumé lôn meulahirkan peue nyang hawa, kutée kupeugah bak ayah tuan ku hantom pernah geutulak, hana geumita, hana geubloe, ya Allah. Pi bak lakoe kutée kupeugah lagée bak HP hana pulsa, hék kupeugah hana geupeureumeun. Cukôp brat gét akai ayah tuan lôn, ya Allah. Dak meukeudeupeue lagée nyan gét, nyan gét akai jameun kon ngon aneuk geukumeukawen ngon gobnyan. Meunyoe ka neupeuampôn desya ayah tuan lôn, bék tuwoe neupeuampôn desya aneuk lôn, ya Allah. Hana ipuasa, ya Allah. Ipajoh sawo na. Ibuka na ipuasa dan ipeungeut lôn. Teuma keupeue ipeungeut lôn, ya Allah? Abéh kudeupeue, teuma akai lôn akai jih lagée difotokopi kamoe dua. Dan bék tuwoe, ya Allah, neupeuampôn desya lakoe lôn, oh Tuhan. Lakoe lôn, ya Allah, lôn peugah bak droeneuh, sibuleuen-buleuen puasa, ya Allah, 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Tée geupeugah, tée kupeugah sawo, ya Allah, geulakée top keke rak jeunela, puan lakoe geutak meuguruda u nyan. Meusti teukeudi nyang lôn peugah contoh lagée nyan, bak tameungadu keusalahan bram ru ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe neuku geutampong lé malaikat. Geucok geupreuek ateueh nyoe, brum, bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Rupanya ie mata taklik teuingat keu desya, ipeuleueh apui nura. Tapi payah tanyoe. Pakon até ka meulabu ngon desya. Watée ka kreueh até, kreueh mata, hai teubiet ie. Teuingat keu laén, padahai tanyoe ureueng inong cukôp leumoh até. Tanyoe ureueng inong bék ôk raya su lakoe. Hai! Keunoe ka tamong laju. Nyan maju. Peue neudeuet lôn, ya Allah, Tuhan. Hana kudeuet kuyue tamong. Ini neudeuet, raya lôn. Hana leumoh até. Leumoh até. Tapi meunyangkot ngon desya nyoe payah lagée ceurita bunoe. Na ureueng inong di Bantayan nyoe, Teungku. Malam uroe raya, ubé raya geuklik. Ubé raya geuklik, geugeudam-geudam aleue, Teungku. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geujak geudandan. Lakoe paléh. Taloh takue kée geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen lah, nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka watée ureueng nyan, lagée geupreuek Pertamax. Apui-apui laén keunan ijak. Nyan, maka Nabi Allah Adam geuru ie mata. Rab bée 300 thon baru teuingat Nabi Adam, "Oh, ma Siti Hawa ho." Ka teuingat keu Siti Hawa. Baru beurangkat Nabi Adam meugeujak deh. Uroe tarek su-uem meugeudum-geudum. Bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Silop hana bak gaki, RBT pih han. Pat geuneuk piôh hana pat piôh, jak sabe lam uroe tarek keu keudeh u barat. Meuthon-thon geujak Nabi Allah Adam. Ngon tapak geujak ai mi meutuwah lam uroe ka. Rupanya trok keudeh u Meukah, geukalon saboh bukét nyang manyang. Teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe ngat mudah takalon u miyueb. Ék ateueh bukét nyan, maka meudoa Nabi Adam di ateueh bukét nyan, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn." Meudeuh teuh Siti Hawa teungoh ijak. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan Jabal, peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya kasih, nan teupat bukét Jabal Rahmah. Hai lewat Bukét Itam keunan. Nyan keujeuet ureueng asai ka trok keudeh bak Jabal Rahmah, ék jok ateueh bukét nyan keunan, nyan meunyoe neujak singoh lam padang Arafah nyan. Rupanya teutrok keunan teungku ipeusewa sipedol, ijok sipedol lé ureueng-ureueng Pakistan. Cok sipedol tuléh laju. Rupanya lheueh nyan meulakée teuk péng. Utak jai lakée péng ku. Dak péng nyoe trok 200 ribée 300. Rupanya ipeungeut lé awak-awak Pakistan nyang teuh troh keunan. Ya, ilong rajih ijok, hana lôn cok ku. Rupanya lôn kalon peue ata peulaku. Ituléh di bak tugu. Na tugu nyang ateueh bukét nyan. Tuléh na. Peue ata geutuléh? Tuléh nan jodoh. Tuléh. Geujak ju ureuëng geutuléh ju nyang basa Indonesia, basa tuléh-tuléh. Ilong malok hana pat tuléh lé. Ka peunoh ituléh gob. Lôn preh peue ata ipeugah. Rupanya igob ijak ituléh joe teuh nyan. Ilong hana lôn jeuet tuléh teungku. Ya lôn malong tuléh nan jodoh, roh ati jodoh gob, meureuet jodoh gob keu lôn, hai tak pakai teungku. Meunyoe roh jodoh-jodoh awak Bantayan Barat meusirek keu lôn, ka keu jeuet damé-damé. Meunyoe seumpat jodoh di kitchen, itu tak lôn ipoh lam kupiah ku. Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh peue cit, geuyue meudoa, nyang keu jeuet lheueh tuléh nyan ureuëng duek bak sagoe batée raya-raya meudoa. Nyang ka lheueh lôn prediksi doa, pasti meunoe doa. Nyang aneuk muda ku, nyang muda-muda meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, bidara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyoe teuh gadih lam kawan, utak meusaban-saban hi keu mandum, teulayu-teulayu. Nyang gadih meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang ka na aneuk, nyan jak ngon peurumoh lom, meudoa cit. Peue ata lakée teungku, lakée jodoh, makanan teungku, lakée tamah. Peurumoh geulikot geukheun bak peurumoh, nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu. Daté ju meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng Bantayan Barat, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuseuôt lé peurumoh geulikot, "Amin." Hana geuteupeue doa, hana geuteupeue, sangkira geuteupeue teungku. Ngon batée bak ulée ma nyang keu doa keunoe. Rupanya peurumoh likot meudoa cit, na doa droe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Geuteupeue malaikat, "Bunoe amin nyoe ka peugah ka kon lom. Kuantok ulée bandua keu jibri asam tu." Nabi Adam meunan lheueh meudoa, deuh Siti Hawa deh, geutrön Nabi Adam jak meureumpok ngon Siti, nyan bak teumpat meureumpok nyan ngon Siti Hawa, nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue ata Arafah? Mengenal, kenal, mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa setelah turun dari syurga. Nyan, maka Padang Arafah dan Jabal Rahmah berada dalam tanoh, lagée manasik haji nyoe malah. Nyoe dub nan geupeugah, hana meuileumé. Hana meuileumé, dub nan hana ileumé ka peugah kah. Ka, Nabi Adam ban meureumpok Siti Hawa hana geutanyong, ho kajak barokon, bak rumoh soe kapiôh, pane ureuëng ma watée nyan. Ban meureumpok laju iteubiet su bandua lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée nami. Kadang meubulée tan pih beudôh. Hai dah meutuli. Ka tiep-tiep malam bane ék lam. Nyoe cit kureueng sehat lôn, batuk dah. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Kamoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu ngon Rabbana zalamna hana pre-pre ju Rabbana zalamna. Doa Nabi Adam galom geujaweueb lé Tuhan. Pajan barô teujaweueb doa Nabi Adam? Bak saboh watée geutawasul Nabi Adam. Na muphom tawasul, dak basa tanyoe peugah surat na tembusan. Tembusan Pak Camat, tembusan Kapolsek. I Nabi Adam geupeugah tembusan. Ho tembusan? Bak Nabi Muhammad. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon ya Allah kamoe nyoe ngon beureukat Muhammad. Nyan bak meuceukat ngon beureukat Muhammad. Watée meuceukat keu beureukat Muhammad ngon beureukat, deungon beureukat nan Nabi Muhammad, ngon beureukat nan Nabi Muhammad, aras meugok-gok, meuhayôn aras. Nan teupat aras? Hai bunoe ceurita bak silop kon geuét Nabi bak aras. Ah, pat aras? Bak langét nyang keutu-, pat langét keutujoh? Ya, di langét keunam. Meugok-gok aras. Allah geutanyong spontan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri kah nan Muhammad? Muhammad golom kupeugét. Nabi Muhammad golom kupeugét. Karena Nabi Adam manusia produk pertama Allah. Hana kupeugét lom Muhammad, pat katuri kah? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah." Watée neupeugét lôn. "Fayanfukhu min ruh," watée neupasoe min ruhi, neupruh roh lam tuboh lôn. Roh Nabi Adam iék dari ujong gaki, nangku ipiôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt iék keunoe bak keuieng. Dari keuieng iék meunoe bak pusat. Dari pusat iék keunoe bak dada. Dari dada iék bak rukung. Jadi roh ureuëng lagée nyan ku. Nyang keujeuet dari teubiet roh tanyoe lagée nyan. Sidroe ureuëng takoh aki, aki rubah, putôh aki teungku. Hana meulinggai, pakon roh ka iék bak pusat. Sidroe ureuëng ikoh inoe bak keuieng teungku, hana meulinggai, rupanya roh iék bak dada. Ibeudôh dokto iplah dada teungku, rupanya hana meulinggai, karena roh ka iék bak rukung. Na ureuëng tacok sikin, pluak takoh rukung-rukung, ah, maté geuh, iteubiet ju roh. Rupanya watée roh iék keunoe bak rukung Nabi Adam, "Wa rafa'a ra'si," lôn beuet ulée, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras keu Nabi Adam. Geukalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Watée lheueh nan droeneuh ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyoe makhluk mulia, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Maka ya Allah Tuhanku, faghfir lana bi barakati Muhammadin nyan. Neupeuamphon desya lôn ngon nan Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Sampai Nabi Adam rindu geukheun, "Ya Allah, adak hana neupeugét Muhammad nyan, neupeuleumah bak lôn. Hawa lôn keumeung kalon Muhammad." Oh, meunyoe Hawa keuneuk kalon, ci beuet jaroe ban 12, geubeuet jaroe. Ci kalon bak ukée, geukalon bak ukée. Deuh Nabi geutanyoe nyang akan geupeugét lé Allah, geukeucup ngon babah lé Nabi Adam. Geukeucup Nabi Muhammad. Ya, nyoe ata bak ukée. Maka geutanyoe geukheun lé Nabi, watée azan, keuneuk kheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geuyue kheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Pasoe lam babah, keucup sampôh bak mata. Soe nyang peugét meunan sabe keu Nabi Muhammad, ureuëng nyan geujamin lé Nabi han buta sampai maté. Ya, na jeuet nami? Hai na jeuet na talôn kheun. Han jeuet. Marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ya, tik tayong bak teungku-teungku lom glai. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, Nabi Adam mantong geupeuamphon desya lé Allah ngon nan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe malam nyoe tapeugét khauri mulod, kon lé kon nyoe phon mulod, ka kon nyoe phon mulod di Bantayan, kan? Sabe-sabe tiep mulod tapeugét. Mulai jameun ka geupeugét khauri mulod. Talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon desya ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe, ya Allah, kon ngon nan Nabi lé, ya Allah. Nabi ka lahé, Nabi ka wafeuet, dan kamoe mandum ureuëng Bantayan nyoe, kamoe nyang deungoe dakwah mandum nyoe, ya Allah, umat Nabi droeneuh, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe panitia dakwah mandum." Hai mi meutuwah, neubeuet jaroe tameudoa.